Tuni hi Jubilee a dinga Lhunkim nikho, 12 January hi toh lhona, khosunga mi jousen ama ama in mai cheh, ama ama leitol cheh, akitheh theng phat ahi, tuni jingkah hi. Kei hi Mangminthang Haokip, Tirgam Beat number 17 Choir Director kahi in, hiche ho hi ka koma ding ho hi le, amahon Gambih Choir hin ahinla, tuchung Kultup Baptist Church in 75 lhinna Platinum Jubilee amanna dinga, Jubilee Choir dinga kouna kanei jeh uva tuna hi kigotna kanei u ahin, tulha date 9 a pat a chu choir ho hin hiche Jubilee a dinga hi kigotna kanei u ahitai. Hiche hi Haosapi hi in, chulai a vohcha gancha hi Haosapi le insung mite in Jubilee a dinga kumbul a pat a ahin vah u ahi in, tuni nikho hi Jubilee a dinga hung kithet ding ahitan, hijeh chun kum lhung keiya hin buipi a hin vah Haosapi le insung mite chunga kipa thu ahung kisei in, hichea vohcha hi Kultup houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee a dinga Pa Thanglet le Ni Lamting amani in ahin vah lhon ahi e. Pa Kampu le insung mite jong hin Jubilee a dinga vohcha lentah khat eivah doh peh u ahi in. Kultup houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee a dinga vohcha agup channa. Hiche hi Pa Sasang le insung miten kumbul a pat a ngailutna neitah a ahin vah peh u ahi in. Hichea bong hi Kultup houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee a dinga Pa Jamngam ama le insung mite hin dangka 30,000 ahin todoh uva, chule Haosa Village Authority hon dangka 30,000 ahin todoh uva, Jubilee a dinga hiche bong hi kicho ahi. Chulai hi Jubilee a dinga sabolna ding muna kisem ahi in, chutoh lhon a chu hilai a ding party ho jouse hin sabol ding, sasem dinga hung kigodoh cheh ahitauve. Hilai a vohcha hi Pa Lamsat le insung mite hon Jubilee a dinga kumbul a pat a kum lhung keiya ahin buipi uva ahin vah u ahi in. Hiche vohcha hi tuni jingkah a kithat lah a lichanna ahi in, Pu Sonpao le insung mite in kum lhung keiya Platinum Jubilee lolhin theina dinga ahin vah u ahi in. Kipa um in, tua hi keiho hin Jubilee a dinga hotel khat na kigong in, hiche a dia chu thil man ho hi kahin jih doh uva. Chule, chulai a Pa Pao hin latrine ho, ahilou le numei pasal a um jeh a chu alang langa tah ding hi, likhu lampi, ahilou le hall mun, chunglang jutna, noilang jutna ti ho hi. Hitia hi kajih uva kakiseimo lai tau ahi e. Le kipa um in, kei hi kamin Letminlen Haokip. Tukum Platinum Jubilee a dinga hi Recording Secretary kahi e, kakipah e. Chulai in hile keima in ahi in. Hiche Jubilee a dinga lhunna dinga kasah mong mong chu ahin. Hijeh chun tuni laiya che jouse chu chulai hin kageh uvin, neh le don kakibol uvin, tujan jong nomtah in ka imu uvin, tua kakitho kit uva, jing an jan an, honna, nehna, donna, gena ding mong mong kasah ahi toh kilhonin, tuhin anite hovin an abol kit tauvin. Hichea lhung sese hi family in gate hi kachedoh uva, chulai a hi ateh atonga, alhunga gentheina la nopna hijongle umkhom dinga hi tuchung Jubilee a hi Kultup jona che kahiuve. Kultup Jubilee, kum 75 lhinna Platinum Jubilee a hi Pa Thangbem te in ahin, chanute ho kahi uvin, chule cameraman pa ahin, speaker ding pa ahin, insung mite tampi kakisuto uvin. Tutah jong hin an neh khomna kanei uvin. Tua hi speaker pa ahin, ama hi Reverend Kamboi Chongloi. Chulai a party ho jouse hin Jubilee a dinga sa athauva hin sem u ahi. Tuni jingkah hi bong khat toh vohcha li asem u ahin, Pathen in phasah a jing le thai a mi ahung kibe jongle, ahung be dungjuia hi vohcha ni le thum kikoi nalai ahin, tu le tu a sasemna muna, sasemna a pang pate ho chunga kipa thu in seinau le ihin phondoh nau hinte. Jubilee lolhin theina dinga khosung mite ho kigot dan hi, lou an me maipong ahin, mai ahin, hiche ho hi Jubilee a dinga hung ho jouse free a kihoppi ding ahin. Abanin bal ahin, khosung mite hon kidong khom a kitoh khom ahin, free a kihoppi ding ahin. Aban le sa, hiche hi mipi ho hung kihoppi a, hiche hi Jubilee sunga mipi in an kihon uva an neh diuva kigong chu ahi. Bora kichun ho hi anchang ahin, abonchakeiya anchang ahin, chule chulai a bag yellow color ten hi dal ahin. Hiche ho jouse hi ahung ho jouse, chi le malcha hihen lang, anchang an me hijongle, khonei te in, khonei houbung in, Jubilee manga hung jouse, free a hoppi dinga kigon dan chu ahi. Central Church Chassad tiang vailhung tauvin, ahung jouse lemna kahin peuvin ahi. Ngailut umtah, Phaimol a kona houbung mipite ho jong ahung lhung pan tauvin, ahung nailou, nunglanga gari a hung nalai um jongle, nu le pa nungah gollhang houbung mipite ho jouse, nahung kalsonna chung uva kakipa nau kahin phong uvin, chule nabonchauvin Jubilee chibai kahin bol uve. Pihang Baptist Church, Pihang houbung a konin, houbung lamkai ho, chule nu le pate nungah gollhang ho, kipah le thanom tah in ahung kalson u toh lhonin damsel in ahung lhung tauvin, Gambih choir ho, Jubilee choir ho le cameraman pa gina ding, alhunna diu camp chu ahin, hijeh chun choir ho jouse nabonchauvin Jubilee Platinum Jubilee kum 75 lhinna kimonna a, Jubilee Hotel muna manager dinga mopohna kipe, amin hi Pu Thangjamang Haokip. Platinum Jubilee Kultu Baptist Church muna kimonna ahin, nungah gollhang ushers dinga deisah tah a hung kilhengdoh amaho cheng hi ahin, khatna gollhang Lunthanglen, ama hi ushers mopohna hin nei ding ahin, anina gollhang Mangchinglen, athumna nungah AM, alina nungah Thithem, angana nungah Nenem, agupna nungah Ngaining, sagina nungah Chingnu, getna gollhang Paolen, kona gollhang Lalcha. Hilai lah hi ushers lama, numei lama mo hin pu ding chu le nungah Chingnu hi ahin, gollhang lama mo pu ding chu gollhang Minthang ahin, buina khat anei jin apotdoh na ahi. Amaho chengse hi Jubilee usher dinga committee le houbung min lhendohna le phatsahna kinei ho cheng ahiuve, kipa ume. Telsing sunga bulpi pa le bulpi nu amani jong hiche kum 75 lhinna Jubilee a thanom tah le kipah tah a ahung lhah thei jeh in, amani chunga jong Jubilee thalhengin Jubilee Secretary hinan kipa thu kahin seiyin, Jubilee Committee cheng le houbungin ushers dinga kilhengdoh lah a, pasal lah a mopohna lamkai dinga hung kilhengdoh gollhang Minthang ama hi ahi. Kipa umtah in, Lakhan Baptist Church jong Platinum Jubilee a dingin ahung vailhung tauvin. Houbung mite chunga Platinum Jubilee Committee ho. Tua hung lhung hi ngailut umtah Maokot Baptist Church houbung mite ahiuve. Ama hi ngailut umtah Maokot tuletua kabulsuh nau Maokot haosapu ahi. Amin hi Pa Pu Thangminsei Haokip. A gari an pu a, khumi ho an pu he tiang sei tong. Ama hi Pi Nengneikim Maokot inpinu ahi e. Laiya ding ho hi Kultu a kona, Kultu vangkho a kona ana kinei doh tasa chanu ho ahin. Tuchung Platinum Jubilee a hi amaho jong mun chom cheh a chanu hina jal a hung lha ahi soh kei in bonchauva hi Kultu khopi muna Platinum Jubilee celebration kibol hi. Ama hi haosapu ahin. 1946 a hi Pathen hou hung lut bep e. Hichea hi kapa Holngam ahin, kapa Thongngam ahin, kau Thongsei ahin, kani Hoineng ahin, kapa Ngamlen ahin, amaho loi hin nasatah a in khohsah uva, Pathen thu a an lamkai le kapa hi ju nasatah ahi vangin, hiche chun Pathen thu in ahung nungin. Ahile kakho a hin tua kachennau hi ahita hin. Hiche Maokot lang khu ahin. Tua kachennau a chu houin khat ahin phulou uva ahin bol u le. Nilhah a hi houin alut, nilhah uva pat a hi thilha toh kihandel kit u. Houin akai uva ahile numei ho ajang a met uva atatu. Ajang sem a kaidoh u, taona mansah theilou. Chukit le leisai a theu. Kot ahon u. Acha chu ajang alou a kisai uve. Hiche chu jan thum tobang ana thu u. Ajing a jong kidel kit u. Nilhah thum nasatah a kidel u. Ahivanga amaho loi hin taona toh kithoa nasatah a ana bol u le. Hijeh chun Pathen thu hi hung lut pan ahin. Hiche Platinum Jubilee song hi, chua kitung hi, keiho insung mite hon tu chunga hi donate kahin bol u ahin. Kapau 1994 la ana thi, ama geldoh jingna dinga tu chunga hiche song hi kahin to ahin. Chule ama hi 70 a pat a 93 kum chan a hi houbung sunga hi pan nasatah hin la ahin. 94 chu ama ana thi tan, hijongle houbung sunga atoh phatna ho le keihon jong ama mel gel jingna dinga hiche song hi tuchung Jubilee a hi, Platinum Jubilee a hi kahin to ahi ti, aum talou kapa Lamkholun a inneipi kanu ama hi ahi e. Tuchung Platinum Jubilee kibolna Kultu Baptist Church a dinga tu dinmuna Head Deacon pu ahin, amin hi Pu Jamkholet Haokip ahin, kum li Head Deacon ahung hina ding ahitan. Tuchung Jubilee man u hi, khonunga dinga, tua ahin poring ho, lamkai chang ho jousen, tu kipu sanga hoi cheh cheh a ahin pu ding jong katimin, kipa thu kasei in ahi, mailam a kakineppi tah, houbung lamkai ho jousen jong, tua kum 100 lhinna hi, hiche sanga lolhing joh a, ibol diuvin, kahin tem uvin ahi, kakipah e. Laiya tou hi Pu Jangho ahin, Kultu khosunga dinga jong hi ahen loi a na um ding tah ho na pang ho. Tutua hi kei hi ahenpen nahi tai tiu. Golden Jubilee kiman a chu Golden Jubilee chairman na kahin. Tu 75 lhinna hi muring a jong na kakinep lou ahin. Kamu thei jin jong kakipah in. Chule nop jong kasa in, mi jong kangaito sang atam in ahile. Kakipana asangin, phat pha eipeu Pathen kathangvah in ahi. Luikhuh hi cement luikhuh ahin. Houbung mi ho, adang dang ho dinga tui nehna mun ahin, tui jong hi alom thim lheh jengin, tui jong hi achim behseh pon. Chulai a, hiche hi lhan hi Kultu khobul nisu, hiche lai Kultu hin tungdoh Pu Hemkholun lhan ahin. Hiche lai mun ama kivuina hi Molvailup toh gamgi chin ahin. Chua lim pute pate ho lim hung kitah ho, chule khosung lim hung kitah ho hi khosunga dinga haimil theilou, lungset um tahtah lim ho ahin. Platinum Jubilee Celebration, Kultu Baptist Church, KBC number 17. Kin hondohna, ponlap thaidohna hi Gambih number 17 chairman pan ahin neipeh uvin tin, aman ahin nei jou jou le, boncha ilut u le, local houbung ho a kona hi kin hondohna ni um in tin, hiche kin jong kichei chei le Gambih Pastor in hol le tuchung i Jubilee ho khensona phat ana nei ding ahin tin, tuin Gambih chairman pa ponlap khaidoh dingin phat pe tauvin ahi. Mipite hon khat ni beng hite. Keima, Thangkugin Haokip, Gambih number 17 chairman in, hiche Jubilee ponlap hi kakhaidoh ahitai, Pathen phatthei boh tahen. Hello. Tuchung i Jubilee u ahin, chule tuni Jubilee kichai chan geiya iman ding holte ho Pathen henga thensona phat hi eiho Gambih Pastor pa in ahin man dingin ama phat ana pe masa jo hite. Tuni phat tah jong Pakai, na phattheibohna loupi tahte ho kachan tah jeh uvin, hallelujah tin namin loupi kathangvah uvin ahi. He Pa, leiset chung boina hahsatna, lungdonna, kijatna mun chom chom a um jongle Pakai, nangman hitobang chan loupi tahte ho nangman neichansah jal uvin, namin loupi kathangvah uvin ahi. He Pa, chule kaphatte ho kahung kipat uva pat a jong Pakai, mimal cheh a nangman neiumpi uva, hitobanga phat chang dingte ho jouse hin Pakai, kakimanchahna ho uva, nangman na Lhagao Theng in phatthei neiboh uva Pakai, isuboi thei ding thil chom chom a konsa jong nangman neichom khat uva Pakai, tu chunga hi Pathen, na loupina le na phatna te ho hi athah beh a kamutoh kit theina diuvin, KBC number 17 lhang sung Pakai, nangman amimal cheh a Pakai, ahung kikhom ho jouse phatthei neiboh peh uvin tia, kipa thu in sia na panpi na ngaicha namin loupi thangvah kathum kataona te ho, na vanlaltouna boncha neisanpeh diuvin huhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. 1966 a ana kiphutdoh Christa houbung hi tuni nikho a pat in mollim tamtah um tan, amaho jouse geldohna condolence hi Reverend Jangkholen Central Church M Thingjabung in aman kin in lahpeh diu hin tin ama phat kahin pe tan ahi. Phat jousen Pakai phatna jal in tuni kiti nikho le phat Pathen in tahsa lhagao damna pumin eimusah tauvin. Hijeh chun hitobang chan loupi eichan uva ahing jing i Pau Pathen thangvahna le vahchoina sangpen kahin pen. Tuni Pakai kum, kum 1946 kum a Pakai Jesu Christan along le athisan a ana chohdohsa houbung kivaihomna ana kiphutdoh, ana kiloikhom pen chu Pathen Lhagao Theng puihoina jal in kum 75 lhingset ahung hitan. Kum 75 changei houbung khosung ma hin puijing Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tukum kum 2021, kum 75 sunga hin houbung lamkai, khosung lamkai tamtah in vai ahin hom uvin. Hijeh chun hiche kum 75 sunga khosung hin vaipo lamkai ho, houbung vai hin hom lamkai masa ho jouse tuni hin akikhom mipi jousen amaho jana le ngailutna ipe masapen kit uvin ahi. Pakai mitmun a mithengte thi hi manlu tah ahi, Pathen thangvah in um hen. Ama chu chamna a lut jo ahi, amaho chu chamna a lut jo ahiuvin, amaho chu ajalkho nou kicholruna, ajalkho nou a kicholru ahitauvin ahi. Ijeh inem itile, koimacha thi jeh in keima kakipah hih hel in, tin Pakai Pathen in aseiye. Hijeh chun hung kile kit uvin lang hinna nei uvin, ati. Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa hung thouvin tin, abang bang chu tonsot hin kit lou changa, abang bang chu tonsot geiya kijumso dinga, vetseh a um dinga hung thou ding u ahi. Ka Pau thengtah Pathen, na lim le na mel pua mihem nasem na chate ho hi leiset hinkho mang dingin phat khat chun nu oi sunga konin neihin pensah uvin. Pakai, hiche kahung pen lhah u toh kilhon chun, leiset hinkho kamanna dinga neigonpeh u leiset chunga hin hinkho kahin mang uvin. Hinkho kaman go hilou hinin, tahsa lam kivaihopna, kho le veng kivaihopna jong nei neisah uvin. Nangma tahsan cha khat hin dolin, houlam thudol a kivaihopna jong nei neisah uvin. Hitichun Pakai Pathen, hiche kultu kho le veng jong hi kapute kapate uvin kho le veng ana semdoh a patsa tuni chan chana kho kivaihopna, kilamkaina aum thei bana, lamkai vaihom ding jong lhasam lou hela, neipeh nau chunga kipa thu seiyin namin kathangvah e. Ache masa ho jong geldohna kahin nei thei kit tauvin. Hiche jong hin nangma kahin thangvah uvin ahi. Hiche ban uvin tua dalha insung mite ho jouse, leilam phattheina, chunglam phattheina, tahsa lhagao damtheina, bulhinna nangman hin pe tante a, Pakai Jesu Christa mina nalhachan kataopi ahi. Amen. Tao tao le. Tunia keynote address te ho pe thei dinga hinkho damna le phat pha eipe Pau Pathen, amasapen in thangvahna kahin pe kit in ahi. Keynote address pe masang uvin, Pakai jal a jana chang tuni a hiche lang mun a hung toudoh Reverend jouse, Pastor jouse ahiuvin. Chule khobul suh a haosapu ahin, houbung tina houbung head deacon ho, gambeh lamkai ho, chule akhotina haosa ho ahiuvin, lhang sunga kiloikhom a chom chom a lamkai ho ahiuvin. Chule tunia chol le nanga ihoubung mun cheh uva kona hung kondoh a, kultuh muna Platinum Jubilee mang dinga hung jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kangailutnau kumthah le Jubilee salam kahin bol uvin ahi. Tuni ikisuhkhom nilhah oi jeh in, anopna jong tamtah um intin, ahahna jong tamtah um intin. Chule tunia pat a iphat sung uva hi ahah lai jong tamtah in to diu um ding ahi. Hijongle hitiho jouse hi ngailutna neitah in kalson u toh lhon a, achaina chan geiya hahsa hen lang nom jongle thohlum kei dingin, thohlum kei a panla dingin, ahung ho jouse, committee ho jouse thakhel in, nahung nau kipa thu toh lhon in, thanom le kipah tah a kimang khom lhung kei dingin temna kahin nei masa uvin ahi. Tuin keynote address u banjom in hiche piu hitin hin sim inge kati. Amasapen in Kultu Baptist Church kum 75 chan dama eihin pui jing u le Platinum Jubilee kin ana kigon, anikho chan eipuipau Pathen thangvah in um tahen. Kultu vangkho hi Chahsat lhang Kamjong District sunga dinga Myanmar border, boundary juiya um chule Kuki Baptist Convention kivaipohna noiya gambeh number 17 sunga um ahin, hahsatna tam henlang, houbung mi tam hih jongle, akum langa sim dingin, houbung lui loi khat vang ahitai. Hiche jouse jal in hiche Platinum Jubilee jong hi, aloupina banga mangdoh thei dingin, houbung in hahsatna tampi akinei jin ahi. Hijongle, Pathen mapuina jal in, mun chom choma sopi u le nao, eingailu thei u, eipe jing uvin ahi. Keiho Pathen a kingai kahiuve. Psalm 56 chang 4, Platinum Jubilee theme ding hung kideisahna ajeh pen hi ahile, Kultu vangkho hi leiset gal len nina, Second World War laiya pu le pate kul ana kituh khum nau le ana sochat nau mun u chu ahi. Chule 1990 gal laijin jong lhang sunga kho themkhat pi mang ta jongle, kultuh hi tuchan geijin Pathen in ana veng jing uvin. Ina veng jing uvin, Jubilee chan eipui lhung tauve. Hiche jal a hin, hiche ho jal a hin, keiho, kultuh houbung miten jong ama a kingai jing kahiuve ti hi kahin tahlang u ahi. Jubilee kin sodoh teina dinga ana kingaicha Janglumsong, souvenir, neh le chah ding, chule adang dang aning aning a tamtah hi houbung sum le pai tongkha louva, changval le insung min a pan hinla ho jal ahi jeh in, achung cheh uva kipa thu sangtah in akisei jin, nangho jal in gel sangin hoijo le phajon kin gon akimang thei tan ahile, houbung mite adih in committee hon kakipanau asang dehset e. Kultuh vangkho sunga ana cheng numei tengnei ho, achoudoh ho, chule molliam sacheng ho, akhang hoi lai, aphat hoi lai ju, houbung sung le Pathen lenggam a pan ana lah nau kasumil pouvin, tahsatah a umkhompi dingin kahomtho nalai uve. Che masa chengin jong eikipapi mai uvin tin, adam nalai numei kingnei ho le achoudoh ho Jubilee nikho hung jao theilou tampi um jongle, ngailutna jal a hung kalsong ho jal in kin aloupi dehset e. Jubilee ni loupi mangkhom ding le apilhinsah dinga boina tampi hin dalha a hung kalsong lhang sunga lamkai pipu, haosa upa chule houbung mite ho jouse chunga kakipah uvin, nangho jal in kin kimang anomin, najem hoi lheh uvin ahile, keiho jong kakipah lheh uve. Lungletha a hung pang jing houbung lamkai, department a lamkai chule houbung mipi ho jouse hapan jal a hitobang kin hi jangkhai tah a iman thei u ahi jeh in, Pathen in na insung cheh u phatthei boh jing tahen. Kakipah e, Kultu houbung Pathen in mapui jing tahen. Pakai a natohkhompiu, keima Seikhogin Haokip, Chairman, Platinum Jubilee Committee, Kultu Baptist Church, KBC number 17. Keima in keynote address kahin pehna hichan chu hintin, bolkhel seikhel um le Pathen mina kingaidam diu hinte, kakipah e. Chairman pu in keynote address chamkim tah in eiseipeh uvin, ama chunga avel in kipa thu isei uvin. Tohkhompi Jubilee Committee ho hilanga hung uvin lang, tuchung kin mopoh khat ni u toh kilhon in, hung kalsong ho le lamkai ho ahin, houbung mi ho toh kihettohna nei theina diuvin, eiho jong kiphondohna chomcha inei diu hinte. Jamkhulun hung dingdoh na kipa um inte. Ama hi Pu Jamkhulun Haokip ahin, Khotol chilai dinga haosapu ahin, chule tutua EKCA, Eastern Kuki Chief Association a jong President khat ahi ti chu kahin phondoh hintin, kipa um e, tou tante. Tuin tohkhompi Jubilee Committee ho langa hin hung dingdoh leu chun kipa um inte. Hemin hung lou ham, Secretary pu jong thong ni, hung doh. Jubilee Committee hi mi sagi kahiuvin, hijeh chun Pa Thangmang. An dalha thei lou kai. Keiman hin seidoh jing kate. Chilanga ding hi tamtah jong hesoh kei diu hin, Pa Maxi Minthang, tumasanga chu single khat jong nahin, ama hi tu chunga dinga program sodohna dinga Souvenir Committee member khat nahin, Jubilee Committee member khat jong ahi ti chu kahin seidoh in, tia banin Jubilee Chairman Pu, Pu Seikhogin, nakhut in dom o. Pu Seikhogin Haokip, ama hi tu chunga Jubilee kinpu a Chairman ahi. Abanin Pu Thangchon Haokip, ama hi Jubilee Secretary ahi. Abanin Pa Paupau, ama hi tu chunga Jubilee Committee member khat ahi. Abanin Pa Hemin, Lunminhang jong akitin, ama hi homthona kou chun Hemin akitin, hijeh chun Souvenir a ama hi director, editor khat jong ahi ti chu kahin seiyin, tutua hi ama hi Moreh College a lecturer khat jong tua thah a, aloinu toh ani hon a amu ahin, kipapi umtah, khosunga kineppi umtah ahin, hijeh chun tuhin keiho a dinga ahenpen Pa Thangmang hi Golden Jubilee a jong secretary nahi ahin, hijongle hotel langa mo kapohsah u le, athilho kha dalha theilou hin tin, hung kidalha le, thing hile kin kasah kha dem tia khu hung doh theilou khat mai in tin, mun jingsang le kilamchang khat a phondoh ding tau in tin, Keima ahile Thangminlen kahin, Jubilee a dinga treasurer kahi. Keiho cheng hi mi gup, Pa Thangmang koma mi sagi hi Jubilee Committee kahiuve ti chu kahin phondoh in tin, kipa ume. Keiho tu chunga dinga speaker a dinga ana kikou Pu Reverend Kaikhokam Chongloi, ama phat la dingin kahin kou tan ahi. Masapen tah in phat pha eipeh uva Pathen kathangvah in, chule adehset in tu chunga Khotol Haosapu hin, chule Deacon Board cheng le Jubilee Committee ho, chule Christa jal a alengpi leiya konkhompi adeh a Kuki Baptist Convention pumpi a General Secretary pu hin, chule ana kilhonkhompi staff ho hin tin, chubanin Gambih sunga pastor pa le Central Church a pastor teni adang dang evangelist pu ho hin, mipi ho nahiuvin nabonchauvin kangailutnau le kajanau salam kahin bol soh kei uhin. Tuchung kagel a le injo lang in jong seitan, thusei thep le thep lou lang pa jong chu ha hi behseh pon tin, kingailutna jal le kihepina jal a chu ihin kigeldoh ahi jeh in kakipah in, khosung mite le houbung mite le committee ho chunga avel vel in kipa thu seijou lou kahin phong ahi. Eiti dinga chu, GS ho chu mi hetna chihna lama sang hiuvin, Bible lama doctorate chai hiuvin, lecturer, professor jong sottah ahung hiuvin, kineppi um mama hin, ngal alou min, jing nikho le aman kin alah ding thu asei ding hin, hiche a jong phatah a hi, Pathen phattheibohna ichan diu ahi ti jong chu kakinem in. Ipi jongle, nangin gah ve leu hen. Jong jong ahin sei tauvin. Keiho Pathen jenga kingai kahiuve tina. Lai thupiu hi imu tauvin, keiho Pathen jenga kingai kahiuve ti chu tu chunga ithupiu hin. Hiche laitah hi phat boi laitah hi ti pa chu iheuvin. Hi vannoi boi lai hi, 47 a che ho, Indian in independent imu nau chu hung hi ding hin tin. Hiche boina laitah tabanga Pathen hin bel thei, khosung min ina nei um kiti chu hampha tah ahiuve ti pa chu iga seidoh u hin. Pen ding keiman hin simdoh inte. Psalm number 26 chang 4 na chun, athu jong kavahchoi jing Pathen, kicha louhel in, hiche Pathen jenga hin kakingai je, tahsa mihem in i eilo thei ding ham? Pathen athu hing jeng isimdoh ibon kei a ding phatthei eiboh piu hen lang, Pathen henga taona nei ute, tao. Tuni a nathu hi phatthei naboh a, namite a dinga Pakai, chule nasohpa keima a dinga, nangma Lhagao Theng chun thu nasei joh a, keiho a dinga phatchomna kanei uva, Lhagao lama kakigunphu nau le nangma lama kakingaibe nau hiding phatthei neiboh peh joh tauvin tin, eingailu penpen uva eilhatdoh a Jesu Christa mina katao u ahi. Amen. Billy Graham in Pathen thu asei, mihon asei nau, asei ham tile, Pathen in nangailu ti chang khat seh seh hi asei a jongle, miho hi kichoh choh jeng uve ti chu na. Pathen atahsan nau na chu kidang e tiu chu. Ngaito tin. Tunia hi, athu kiseidoh hi, akisimdoh hi, hoitah a ingaito uva, kei a dinga chu ipi phatchom ding ham ti pa hi ikigel u ngai chu. Veu tin min ikikhop theina dinga chol le nang atah tah hahsa tah hin bol pa hi. Ahilou le tichun Europe gam langa konin, UK langa konin English ho ajat chom chom ho hi ahung jiuvin ahi. Pathen thu asei uvin, class ala jiuvin ahi. Ahile Pathen thu ahin sei teu keiho kiti mai le, eimi ho hi kidang ti chu ilungtah dan u le, ithil, iboinau khat ni. Mi dingin akingainom Pathen thu hi na. Ei dinga kingainom lou chu. Mi a dinga ngai jong kium da kit lou chu na. Chule, isei nom pen chu, athem hi, na. Ei a dinga ipi phatchom ham ti pa hi kigel lou chu. Chun kasei jiu chu ipi ham tile, USA gam a gam khuchan a pat a hung uva, athusei jong hi, ima jong ahi hi. Evangelist ima ho, hao thang ho mama, athem joi kati jiu joi keiho loi na. Eiman, Pathen henga taona mang puma pat ilah a le, Pathen eihung dinpi ding ti pa chu kasei nom jeh a chu. Hichan chu kahin sei intin, Psalm chu veleu hen, a background jong hi abon kei a lhingin sei jou pou tin, hijongle Psalm hi ivet na le, Bible a dinga hin, asao pen ahi ti chu ihe uvin ahi. Chule hiche Psalm hi, isei ding ham, English ten poem atiu na, ahilou le lapao iti diu ham, ahilou le, hitia chu ihet thei dan chun ga gel leu hen. Hitabang chu ahin, hichu hiche lapao, ahilou le poem ahi jeh hin chun, ipi tuin chu, na, ahilou le ipi lakai chu aman a, hiche la chu asah ding ham. Ti um ve ta Psalm le leu hen na. Hichu hi Psalm chu, iga ve na le. Hichun, Psalm hin ivet kit na le, itobang bang um am ti ho chun, chu asei ma bang a chun, ipi lakai aman, itobang lakai aman a, ahilou le ipi instrument iti diu ham na. Hiche lasahna imanchah u, guitar ho ham, ahilou le piano ham, ahilou le keyboard ipi ham chu, kahe jou pon hijongle, ga het thei ding chu, ipi instrument chu aman a, la lamkai pa hin, hiche la asah. Tamtah in alunggel, alungput pa hi, ivet na le, theologian phabep in asei nau chu, hiche a aso pen u chu Psalm in aum e. Hiche Psalm in aum e, hi ti asei jong aum e. Ahile mihem chihna thepna kisem Titanic thupi tah a, koima ase thei lou dia, agel jong chu sei thei chu. Ahin tuna tampi isei na chun, iga ngaito dinga isei nom pen tah chu, koiya kingai nahim, nachihna nathepna nakingai ham, Pakai koma kingai nahim. Tu chunga Platinum Jubilee imanna hin, kigel u tin. Ikingaina pa chu, tonsot a imunpi thei ding ham, imunpi thei lou ding ham. Pakai koma kingai teuva, tonsot a nom asah ding ahi, ti pa chu isei nom hin tin, isei khel, isei val, kingaidam u tin, isei khah sun Pathen ibonchauva phatthei eiboh pi tauhen, kakipah e. Pakai Christa jal a ngaidam kachan khompi, houbung mite tahsan chate ho jouse, amasatah in i Pakai Jesu Christa minin chibai salam kahin peuve. Chule, ahideh in, tuni nikho a ihin lonau, Kultu Baptist Church, houbung mithengte, kum 75 ilhin nau, houbung kipudoh kal, kum 75 lhingte ho. Pakai Jesu min le houbung ho jouse, KBC houbung ho jouse, thakhel in, Hello. Kipapina congratulation kahin peuvin ahi. Tuni nikho hin, angaina a sei dinga lom, jana pe dinga lom hi, pe ding chu ahinan, hijongle nisa noi ya ding ihi jeh u chun, thu tam sei ding jong hi chihna akai pon, akichih kai behseh pon. Hijeh chun chamlam thei in, hol lam in hung teng ule, sei dinga kilom adang dang ho jong ana sei nau hitin. Ahipi jongle, song chunga song hong ding hi jeh u chun Bible chang mun khat mun ni ana sim u hite. Joshua bung 4 sunga hin, hitin aseiyin, Pakai na Pathen u, katepna thingkong masang Jordan vadung lailunga khun kijot uvin. Chule nangho mi khat cheh hin nalengkou uva, songtum khat cheh Israel chate phung jat dungjuiyin hin pudoh uvin. Nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song ho hi iti tina a kiphut ham tia nadoh teng uleh, nanghon ajah uva naseipeh diu. Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitung tan hel jengin, thingkong chu Jordan aga kai penin, hiti hin ana kitung tan jeng thei in ahi, atiuva. Hitia chu Israel chate dia hiche songtum ho hi aiti chan geiya melchihna a pang jeng ding ahi, ati. Chule First Samuel na bung 7, First Samuel bung 7 chang 12 na a chun, Samuel in songtum khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphutdoh in, amin jong Ebenezer asah tai. Ajeh chu, hichan geiya hi Pakai in eikithopiu ahi, atina ahi. Pathen thuthem ban neitah a isim doh nau le ihin ngaina keiho, eiho jouse dinga thah in Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Amen. Song kiti hi vannoi leiset a khantouna civilization jousen thil khat na dinga ana manchah u peh chu ana hin. Israel te jengin jong, Pathen nam lhen miten jong hitobang chun song hi tua isim doh bang u chun, Jordan vadung agalkai u chun songtum 12 ala uvin, hiche chu melchih jingna dingin ana doh. Eiho Kuki chate ho jong, ipu ipa teu, sa ichang eibol uva, imama bol teng ule melchih ding tin, song bol loi, thing bol loi chun ina bol uvin ahi. Hiti ahi jeh chun, keima Pakai lhacha, Reverend Doctor M. Thangkhosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention in, tuni nisim 13 Jomsakei sang, alha tulbol January, Pakai kum 2021 nia, hiche song kiphut hi, Kultu Baptist Church, KBC number 17, kiphudoh kal kum 75 lhinna, Platinum Jubilee lhin kum geldoh jingna ding, chule Pathen natoh kidang ho le ami lungset het jingna dinga, Apa Pathen, Chapa Pathen, chukit le Lhagao Theng mina thenso katdoh ahitai tia kaphondoh ahi. Song chunga kisun hi ana veu hitin, Kuki Baptist Convention, established 1958, motto, Unity, Mission, Service. Kultu Baptist Church, KBC number 17, Kamjong District, Manipur. 75 years, 1946 to 2021. Athupin, keiho Pathen jenga kingai kahiuve. Platinum Jubilee, In God We Trust. Psalm number 56 chang 4. We, the people of Kultu Baptist Church, erect this memorial stone on the 75th anniversary, this day, the 13th January 2021, Wednesday. Minister, Reverend Dr. M. Thongkhosei Haokip, General Secretary, Kuki Baptist Convention, India. Pathen henga taona nei utin, Pathen henga kipa thuseina kadohna taona nei ute. Lungsetna le hepina dimset, vanam ka Pau deitah ka Pathen o. He Pa, nangma ka Pathen u nahi kha jeh un ka kipah un nangma kahin thangvah u ahi. Semtil a pat in nangman namite nasem in nangma hejing le nangma geldoh jing dingin tin. Hitichun nangma, nanam lhen Israel miten jong nangma nahin holdoh un nangma minin Pakai, atu achaten akhang akhangin nangma natoh le thilbol ahetdoh jing nathei ding tin songte ho natungdoh un. Hitichun keiho khang jengin jong, kanam mite, kapu kapate ho jong nana mangcha uvin, sai cha ngai ma bol teng u jongle thil alhou thei ding thing song ijakai na mangcha uvin. Nang tunin nangma tahsan chate keiho, adeh deh a, Kultu Baptist Church, kum 75 jen nana puihoina melchih jing nadingin tuni nikho hin, Pakai hiche houbung miten alhang pumpi in khom uva, Kuki Baptist Convention lam chule mun chom chom a ana cheng masa ho ahin lang, atua kichoudoh ho ahin lang, chanute ahin lang, houbung mite ahin lang, chule jet le vei a houbung dang dang a kikhom ho ijakai hijongle, Kolgam phaigam kabonchauvin tuni nikho hin, hitabang kipana nikhon kahung khom uvin nangma kavahchoi u kathangvah u ahi. Tuni nikho hin nangma minin Pakai, hiche song hi hondohna kahin nei uvin, Pakai nangman hiche veng jinga ahi dia, hiche song akitun hin, kitung jang kei ahi bang hin, tahsan chate hon hoilai mun a um jongle, tahsanna a suling hoi hilouva, dingdet jinga um theina diuvin katao u ahi. Chukit jongle, hiche song asana mi jousen amu thei bang uvin, Pakai, hoilai mun a um jongle tahsan chate ho, chule ahi dia Kultu Baptist Church te ho jong, Pakai, miho gamsung mun dang dang a hon vetjui thei tah a mu jing theina diuvin, phattheiboh din jong kahung tao u ahi. Ikimbol thei Pathen, nakhut thenga kahin lan uvin, loupina, vahchoina, thangvahna, lhitna, lalna, nangma hung chang jing dingin tia, namin loupi thangvah puma, ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Hiche song hi, tunia pat koi hile, gitlou man le engset man a, suhset, ahiloule suhkhel toukhel ima ahiloule, kihoutohna bei a chondoh aum le, Pathen in amaho chunga achan diuva kilom gotna ana pen tin, amavang hetlou jeh ham, mun phalai joh a kichonna ham, ahilouleh ahile, ijakai a kihoutohna hoitah a, phatea umna um a jongle, Pathen in hethem intin, ngaidam inte, ti chu tuna kahin sei in tin, ijakai Pathen vahchoina thangvahna pe uhitin, tun lamkai ho khut a avel pe kit taute. Psalm number 56, verse 4. In God we trust. Kipa ume, eiho Pathen a kingai ihi uve, ti chu seidoh hin tin. 70 a pat a 94 chan, houbung sunga na pha tamtah atohna, geldoh jingna dinga, inneipi, Pi Vahjaning le insung mite hon kahin to u ahi, ti jong chu chomcha kahin seidoh be ahi. Tuin, Jubilee lapi sahna, Jubilee Choir ho. Lapi hi Pa Lenchung in eisempiu ahin, ala chang jong simdoh thei hin, nisat na hijin kiphat lam umin, hun la ngai chi hi Jubilee Choir hon khatvei sahpi kit ding u. Ahung lam teni jong chu pheichom a hin kichen ding hin gong uvin lang, jou phat le khatvei thah bol kit diuvin tina chu na phat ni ding hitan. Langa hin choilut go gol hon da chu. Jubilee Chairman pa in ahin sei sei hin ijat vei vei achup ding ham ti toh aman ahin seipeh ding. Hintin tun ama phat ni pi. Masapen a hin som dingin tunia kin thempu a eipanpiu Minister Pu, Pu Reverend Pu. Vei thum ihin choppi diu hintin. Ani veina kigonna nei dingin Jubilee Speaker Pu Reverend Kamboi. Jubilee da gil te. Reverend Kamboi thumvei. Gambih Pastor Pu bana ding. Thumvei ma hi ding ahin, abana ding Central Church Pastor Pu thumvei ma. Abana dinga Pastor James. Abana kigonna nei dingin Pastor Zakhou. Abana kigonna nei dingin Pastor Ngampao. Abana kigonna nei dingin Pu Dil Bahadur Evangelist. Abana kigonna hin nei dingin Khutol Haosapu. Abana kigonna hin nei dingin Maokot Haosapu. Abana kigonna hin nei dingin Local Head Deacon Pu. Abana ding Pu Janghao. Abana ding Pu Thangmang. Abana kigonna nei ding Gambih Chairman Pu. Abana dingin Gambih Secretary Pu. Abana dingin Molvailup Head Deacon Pu. Molvailup Head Deacon Pu bana Phaimol Head Deacon Pu. Phaimol Head Deacon pa bana dingin Lancha Head Deacon Pu. Lancha bana dingin Lakhan Head Deacon Pu. Lakhan Head Deacon Pu. Lakhan Head Deacon Pu bana dingin Tihang Head Deacon Pu kigonna nei le chun phat te. Tihang Head Deacon Pu bana dingin Maokot Head Deacon Pu kigonna nei kit le chun phat te. Maokot bana dingin Mollen Houbung Chairman Pu kigonna nei in lang. Mollen bana dingin Phaiko Houbung Chairman Pu kigonna nei in lang. Phaiko Head Deacon Pu, Chairman Pu kichai le Pu TN aman hin chup, bial thum hin chup pi diu hin tin. Abana dingin Eastern Kuki Chief Association Secretary Pu, General Secretary Pu achaina pen ding. Tapi chupna lamkai ho mi 25 kona thum vei chi, chumo toh lhon in 75 lhon tan, phat te ho lamkai. lamkai ho khut a kahin pedoh kit e. Pakai aphai. Kei dingin tiu tina, Pakai aphai. Kei dingin. Pakai phatna jal a, hitobang ho hi eimu hi ti chu avel a seidoh toh kilhon in tua hi souvenir hondohna hi, Tingbem langa hung u, souvenir hondohna hi ho, Gambih Pastor pu in neipi ding u, aman souvenir ahin hondoh jou teng le, Jubilee Secretary pa in, chomcha phat ahin lah ding, cheu teng le abana speech in ichal diu ahi. Kipa umin, tu phat chan geiya, Pathen in damna eipeuvin, chule ngaito sang uvin, hoijo le phajo in, Pathen in eimapui jing uvin, hitobanga kin loupi tah te ho mang thei a i um tah jeh uvin, amasapen Pathen thangvah uvin ahi. Chule keima jong, nei lungset u le nei ngainut jal uvin, houbung mite hon, atia, kultu a, tuchung Jubilee kin neina dinga, hiche souvenir ho thenso thei dinga, panmun kachan thei jeh in jong, nangho chunga jong kipa thu kasei in ahi. Kipa umin tuin keima in hiche hi, hondohna le thensona kanei ding ahin, hiche masangin, hiche souvenir thusim ahung kijih doh thei a ahung um toh kilhonin, 75 years ahung lhin toh kilhon a, amang thei talou ding thusim te ho, jihdoh a, panmun la jouse chunga jong, adeh in editor pu ahin, chule ajih ho jouse chunga jong avelin kipa thu seiyuvin ahi. Keima Pastor Paominthang Haokip, KBC number 17 in, tuni nikho in hiche souvenir hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna le thensona kanei tai. Avelin kum thah salam kahin tiuve. Chule vale boi ding ahin hijongle, ijeh ivei a, keu tin, Happy Platinum Jubilee tiu tin, eipao va hi Platinum hi seiha sa hin, eipi jongle, nang nahung jeh nanung choi ve tiu tin, ijeh ivei a te ho na, chibai bou te o. Pakai a jana chang, tunia souvenir le janla a hol eithensopi u Minister, chule Gambih number 17 Pastor jong hia, Pastor Paominthang Haokip. Ama Gambih noiya hiche hitobang ichan inei nau kipa um kasa in. Kei chun tunia hi ama dinga challenge bol ding tam kati le, thu kinepna thu khat kaja jin, imacha adang hin seida tang kating. Abana, jan, tuin ka pana devotion lead eibolpi u Central Church Chassad Pastor jong hi, Pastor Mangjapa Haokip, ama hi February sunga ahung lhun le Chassad Center. March 16 ma Chassad ahung kihal pei le, tuni chan geiya humpi banga amite ho hoitah a kulpi pastor kipa umtah inei kit uve. Ama jal in Pathen kathangvah in. Thungeitah jong eiseipeh u Speaker Reverend Kamboi Chongloi, ama hi tutua study leave ma um ahi. Ama hi kei dinga jong kanu lam ahi kit in. Aphatmo le, tuchunga chance kanei jong hi ama jal jong hi mai ti chu. Hia chu, amdan hi kultu ten atuteu ahin hol hol le, keini la dang dang jong in mu kha le kilom in. Tahsa lhagao a ngailut umtah tute ho ahin, tohkhompi lam dol a jong, kipa um kasa in. Chule Reverend James Jangkholen Haokip, Central Church M Thingjabung. Ama hi KBC pastor ho lah a alen pen loi ahitai. Koi tabang challenge ibol nom um ahile, ama hi kakon pi ding nei ve. Ama hi, ahivanga kalungdon tah khat. Keiho worker ho kakikhop khop u le, kadammo, kadammo ta, chuti la la jing. Gam hi chana hung doh te hi ta hi kalungdong momo hi. Ahi ti jongle ama chunga jong kipa thu jana kahin pe in. Chule office a katohkhompi, Pastor Haopu, Haokip, Mission Assistant. Chule hiche nangho gam mi ahin, kei sanga nangho nahet joh u ahin. Chule Evangelist Dil Bahadur ahin. Chule hiche vel lah a Houlecha Pastor ho ahin. Convention level a, aja toh ho chu jam tauve. Ikhat, adih dih a, Pu Thanghem hi, hiche committee le le hilouva, convention pumpia Finance and Property Committee member chu. Hia chu kipa um tah convention level a eiho member in i um uve ti jong chu isei nom uvin, chukit jongle Honorable MLA Pu Saikot Pu T N Haokip le jaum tah ahin lampi ho ahin, Kultu kho Inpipu le lhang haosa ho, government officer ho, keng le kang a hiche nikho a kipapina a um ho, gambih vaipo ho, houbung lamkai ho, nabonchauvin avelin, kangailutnau le kajanau salam kahin peuve. Ajo lam le kei hi, kana kona phailam kajotna jing tah matah na boi kalhun tete ngai kit le. Hijeh chun committee ho hin hung kikhom a, lungset a, nei hetthem ding jong Pakai min in temna kahin nei in, kei langa hi ngailut le jaum tah, sonpi um tah, Reverend James Jangkholen aman eiseipeh diu ahin, kipa umin. Ahoi lheh jengin, athupi lheh jengin, Paul jong hi, hitabang ajo le ngaimo na, nalah kha diu ham kati ajan. Alangkhat na hi gamning chong ahin, ahivangin hoitah in ijam thei hin kagel a ahile. Phaitol lah a jong, kei lamkai jong kisa jong hitabang a kasah jou lou beh ding. Program lamkai te ho, houbung langa ho, kakipapi lheh jengin, kakithanghatpi lheh jengin. Ken kisa ho jong, ahoi lheh jengin. Ahung lung ho ding jam nom in, kichol uvin ti ti kakinem. Chule Jubilee Committee ho jong, phal tah tah ngen, thusei them, seichom thei, phal tah tah, thusei lasa, natong ngen sing ahi, nao, jal in kakipah lheh jengin. Lasa ho, Jubilee Choir ho, ngai um tah, ngainom um tah, jal la, ni loupi khat imu tauve ti chu. Themkhat te asah ngaimo le um tai, kathemmo le kakhol khol vang, kakhol vang lou ve. Akei um ni achi, lasa, masa loi la, ana kia hoi jeh chu. Ni abon a, ahoi u si um kai le chu. Jeh chu, khat be sumo sah teitei le kati vang, khat jong kamu lou ve. Kakipapi lheh jengin, choir ho ahin, Central Church, Chassad, Molvailup tile, adang dang, kahin sa ding ho jouse chunga avelin jong, nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Kakipah lheh jengin, kisei sei le, Pathen thu ahilou ahile, thupi a kalut man lou ding ahi tah kilhon in, Bible chang mun ni mun thum hin sim kating. Athusei jong kivahchoi, kavahchoi jing Pathen, kicha lou helin, hiche Pathen jenga hin kakingai ji. Chule, Psalm number 33, chang 12, a Pathen u, Pakai, hikha nam mite chu anunnom ahiuve. Pakaiyin agou lou dia alhendoh mite chu anom uve. Achaina pen a, Proverb bung 14, chang 34. Chonphatnan mihem nam khat achoisangin, chonsetnan mihem nam pumpi vetdan aumsah e. Pathen thutheng ban neicha ihin simdoh nau le ingailhah nau chunga athuneipan, eiho jouse a dingin avelin, ihetchen be cheh theina diu le, itohdoh theina diuvin phattheiboh peh tauhen. Kolten ulta pulta number ti tabanga chu ahi, hijeh chun, ipi jongle, phat kipe toh kilhonin, kigotna khamkham un hin sei utin. KBC dinmun themcha khat hi kahin tahlang nomin, Baptist te hi vannoiya houbung kilaikhomna alen tung loi khat chu ahi. Million 43 vel ahi. Vannoi mun tina um soh uve. Hop li lah a hop thum, 33 million hi America gam a um in. Million 2 vel United Kingdom, ahilouleh Europe ma. South America le adang dang a jong aum in, Russia le avel gamla a atampi ana hi kit uve. Pathen thusei them le missionary minthang ho, te toh khat a Baptist ahi. Martin Luther King kiti, black activist kiti, tulai human right movement laiya, hiche khang a dinga nasatah a ordained minister in lai chu ama hi, Baptist ordained minister khat ahi. Ama jal a, tua Obama kiti ho na American black ho chamlhatna ni amu nau hi, amaho natoh jal chu Martin Luther King kiti, I have a dream kiti, nungah gollhang hon simdoh uvin tin, jao jong jao uvin tin, YouTube a jong na ngai thei u hi. Very inspiring. Nasatah mi challenge bol, inspire bol speech khat ahi. Chule John Bunyan kiti hi, keiho khangthah jeh in kihet lou mai thei, khanglui lih jeh hon, masanga ipao a jong ana kilen. Hiche chu million million, chuche khang a dinga Bible ban tah ahi nati u. Sappao a title chu Pilgrim's Progress kiti ahi. Hiche lekhabu jihpa chu eipao a hile Christian Kholjin kiti khat um ve tu. Hiche chu tulai in vang akimu tapoi. Hijongle, hiche jihpa jong hi Baptist pastor khat ahi. Chule America a President minthang ho, Abraham Lincoln, Jimmy Carter kiti, Harry S. Truman, Clinton kiti adang dang ho jouse jong hi Baptist ho ahi kit ahi. Vannoiya Baptist te kiloikhomna chu Baptist World Alliance, BWA akiti. Asia gam a Asia Pacific Baptist Federation, APBF akiti. Eiho kikhailhahna hi American Baptist akiti. Chule North East India hi CBCNEI noiya eiho Manipur Baptist Convention toh hung form hi ve. Kuki Baptist Convention hi regional convention hilouva, pao tho tampi inte tia linguistic convention ahi. Akipura akipat eima kenga kiding jing, koima kithopina jeh a kium hilou ahi. KBC hi 1958 kum a KBA le NECBAM kigomkhom a hung kisemdoh ahi toh kilhonin kipumkhatna hi KBC thupi ahi. Pakai Jesu thempu ahina a leiset a dalhah kona aseijuite dinga ataona, Ka Pa Theng, eini pumkhat ihi banga amaho jong pumkhat ahi theina dingun tia taona, Pakai Jesun eiho dinga itaopeh nau subulhit dinga kigo ho ihiuve. KBC motto ahilouleh kengthum min iding uvin, hiche chu khatna kipumkhatna ahin, anina chu mission, Pathen thu langsah, athumna chu service, lhachan atoh kimbolna chu ahi. Tutua Manipur gamsunga Kukite lah a MBC Association lah a alenpen atampen ahi. Akum tinin membership akibe jinge. Akipudoh dan le tuchan a ahung chal dan hi adih le apha ahi. Anatong lah a jong Kuki sunga phung jouse kilakhom a member hingset akihi e. Hia chu KBC pastor ho list hi veleu chun abon a kimsuh kei phung jouse. Chochan a, hia chu discrimination kiti umlou ahi. Kivaipohna jong mipi thaneina democracy ahi. Houbung ahi jeh a pastor ho thanei mopo hina pastorate system a kivaipoh ahi. Office sunga chu ahile pastor ho chu secretary a kilhenga office avetkol u ahi ama term khat sunga chu. Achaina lama KBC statistic veleu hen, tuletu in pastorate area hi 21 gambih 21 inei uvin, local church hi houbung hi 330 vel inei uvin, Central Church kiti aumin 25 vel inei uvin, baptized member hi 35,000 vel inei uvin, membership hi 85,000, KBC membership hi 85 vel, 85,000 vel hinte. Full time worker hi 127 worker inei uvin, missionary le evangelist hi 55 vel inei uve. Southeast Asia, China, chule Laos, chule Cambodia kiti ho, tule tu vang hin ahung potdoh uvin coronavirus jeh in. Amavang iti a nung che ding ham vang kiti pon, ipi jongle, Punjab a field nei uvin, Tripura ahin, chule Assam a, Arunachal a, Manipur a, Meitei ho le Nepali ho lah jong field nei uvin. Tun Moreh a jong Hindi speaking pao tho ho lah jong field nei uvin. Kolgam a jong nei uvin. Eiho, chain KCBA pastor pu jong um in. Kolgam a hi KCBA toh itoh khom u ahi. Pensioner hi 65 vel pensioner nei tauve. Hiche chu Baptist le KBC thudol chanchin hin tin, tuhin iboncha ding u tin, ikhon u hitin bol u, chain cross bol u tin, keiman taona hin nei kate o. Achaina ding, achaina hi tante. Lungsetna le hepina dimset, vana um ka Pau dihtah ka Pathen u, nei vangbohna u ka chan uva, Kultu Baptist Church kum 75 jen nahin puihoina jal in, Pakai, tuni nikho hin keihon jong ka jo cheh thei chan in ka thei toh sun uvin, Pakai, khompi vaiya ka thon, dah ka chum uvin, song ka hong uvin, nangma ka vahchoi uvin, na thu ka sim uvin, nanga ka kitilkhou uvin hitobang chanpha loupi tah mai neipe jal un ka kipah nangma kahin thangvah u ahi. Jubilee kum hi atheng ahi tia nasei ahi. Hiche hi kum tuni khat vele a kibol u ahipon. Tu kum hung kei, chule kahin hung kei a, Jubilee mite kahi thei diuvin nangman phatthei neiboh peh uvin tin kahung taona ahi. Chukit jongle hitin Pakai, Jubilee thupi a, In God We Trust, keiho Pathen henga bou kingai kahiuve ti hi, atahbeh monga kahinkho uva, kachangval uva ahinlang, kahon uva, group ma, kahoubung uva, chule kanam sung uva, hiche lhang sung deh deh dinga ahithei nun Pathen, nangma namite suhkhelna, bolkhelna ngaidam inlang, nami lungset, nami vet in hin ven lang, khangthah khangnou te vision hin pen, minu mipa te jong vision hin pen, chate ho jong vision hin pen, hitobanga chu nangma lungdei ipi ham ti kahet thei uva, kagam u, ka insung u, na houbung chu itobanga keihon kakhanletsah diu ham ti lungthim chihna neipeuvin tia nakhut thenga kahung kivop u ahi. Ka Pakai deitah u Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Tao tao hite, keima phat chu chan tai, kakipah e. Tua hi Jubilee Committee hon thilpha bolna khat nahin nei ding u, hichu tin le Pehang houbung hoa kona Pathen vahchoi la sahna phat ni hiding hin tin, Pehang houbung ho jong gongsan um uvin lang, Pu Speaker hi, tuin seitan, KBC houbung hi ahung tam thim tan ahile, tu hi kum bulchin ahi jeh in amaho dinga hi suhphal ding, semtup ding, mailampi a Sunday School training ahilouleh assembly ti ho program tamtah um jeh in program uva hi achaichan a lhajou lou ding aum tan. Hijeh chun tuni hin i program ho ahung lhahna hin Jubilee Committee a konin thilpha bolna hileh kipa thuseina phat chu ana hisah u hite. Amen. Bonchauvin sunpha, sunpha eipeh nalai uva program ti ho mang thei a eikoi u Pau Pathen masapen in thangvahna kahin pe nahi. Kipa umtah in eiho KBC General Secretary pa akitemna toh lhonin aman jong eihin noppeh uvin, chutoh lhonin abuina tamtah um jongleh, hiche jouse ahin dalhan, a insung ahin dalhan, office lama toh ding tampi ahin dalhan, committee ahilouleh hiche houbung miten deisahna le kitna kanei u toh lhona, Buina tampi nahin dalhah a, hilai muna, adeh a jan lhah a, an neh tui don jong kisuh lou maithei. Lupna touna jong nom lou ding. Hicho jouse neihung thoh uva, neihung thohpi uva. Tuni nikho jong kin loupi tah a song hondohna te ho loupi tah a neimanpi uva, tusun a jong thugil tampi tahsa lhagao ani gel a, mi tampi a dinga kihilna thei le kitilkhouna thei tamtah neiseidoh pina chung uva, committee ho jouse kakipah uvin, chukal val in houbung mi kakipah uvin, tuchung khoma hung jouse jong akipa ding kaginchan, chule kakinem in, hijeh chun imacha hijongle kakipah uve ti vetsahna in committee in saipi khup khat, chule envelope khat kapehdoh nom uvin, hiche hi ihung nau jat, sum le pai isuhmang jat u le, iphat isen mang jat u, ahilou le iseiman jat kiti le kapeh jou lou diu ahi. Hijongle tunia hi, nangin jong katemnau toh lhona, kipah tah neinglhahpiu toh lhona hi, keihon jong kakipah uve ti vetsahna kipana jal a kanbol u ahi ti hi, Pu GS in neihetthem dinga kanseidoh masang in tin, chule ajou a ansei bangin ama hi, nilhah phat jong kipe ahin, ahinla, eiho Kuki Baptist Convention a dinga General Secretary khat ahi jeh chun, kum kim ahi jeh in, boina tampi um jeh in ama hi tusun program akichai le niche tah ding jeh a chu, ama kipa thilpeh phat, kakipa nau peh phat hi tu phat a hi kanlah u ahi ti jong, mipite hon ihetthem diuva vel a kanseidoh ahi. Tuin jamtah Pu GS hung lungdoh intin, alangkhat a committee secretary pu in thilpehna hin neipeh diu hinte. Ipinu, inu, iniu Lamkhuchin aman jong Pu GS temna kinei toh lhona, hilai khomun mu ding le houbung mun mu ding thanopna, aman jong ngailutna neitah a ahung jeh in committee in hoi hijongle kultuh nahung phah a, kultuh miten mun dang dang a hoi hijongle namu kan ahilou le nan kivedoh kan le keiho nin geldoh jeh nadiuvin, khamtang khat kavepeh nom uvin lungset tah in, pi nangma jong nang nindoh dingin kahin temin. Chairman hina in seithem lou pi hijongleng king hin lang kati. Tu amasapen a hi founder ho. Tunia kum 75 alhinna Platinum Jubilee iman theinau ahin bulphudoh ho. Hichu tunin amaho tah um thei ta hijongle, hiche lai hall pam a khun alim u kitah in, anoiya amin u kijih in, Pu Thongkhongam Haokip, ama hi IC ho ahin, chule Pu Ngamjalen Haokip hi Phaimol ho ana hin, tun um ta hijongle, hijeh chun ajou tengle thilpeh khat khat kanei nom jeh uva chu akhel in ikigot theina diuva kahin sei ahi. Chule Pu Holngam Haokip hi Phaimol haosate, tua haosate, apu pau, apau ahin, Pu Thongkhosei Haokip hi ama jong tua hi IC ho ti thei ahi na. IC a, Ulet Kam ho, IC a kon ho ahin kigot thei u ahin, Pu Sehkhojang hi Molnoi ho ahin, ama atu achate ho, U Thangpau ho ahungin, chule Pi Hoijaning jong hi Phaimol ho ahin, Pa Thangkai dinga api ham anu ham ahin, hijeh chun chu jouse chu hilai a hi amin u kahin phah a, insung mite ho, amaho um ta hijongle insung mite ho kahin kou teng ule, ihung doh theina diuva kahin simdoh masa ahi. Hijeh chun ipi hile amaho jouse hi tunia tahsan masa, hou gu hin gutna hin bulphu, amin hung kisimdoh mi gup ho hin, kilungtoh tah a, taona hin man uva, Pathen thu hung kihil uva, hung kitilkhou uva, hung kiloikhom uva, hichea kona chu tunia hi kum 75 lhinna Jubilee man thei u ahi ti avel a iphondoh toh lhonin, Committee hon hoi hih jongle mangmo a kichim diuvin memento thugol kahin jihpeh uvin, chule Saipikhup khat khat tahin kahin silpeh nom uvin. Amaho tah um tahih jongle, amaho lhagao a tunia insung mite hon ina chim diuva kipana jal a kahin peh diu hin tin, amasapen in, Jubilee Secretary pu in memento Pu Thongkhongam Haokip a hi hin simdoh in tin, ahin simdoh jou tengle, ibonchauva langa hi, khat khat na boncha keiva kahin kou diu, ikigol khom soh keiva, hilanga committee ho hin khat khat na pon khat toh, memento khat khat hi in peh diu hinte. Kultu Baptist Church, KBC number 17, Platinum Jubilee Celebration, 1946 to 2021. Late Pu Thongkhongam Haokip, houbung bulphut. Tahmel in tongdon thei hita hih jongle chun, khojol a na bulphu dohsa, Christa houbung kum sim 75 lhin nin, namin pahbang kachoi uve. Thongnu nasesa, tahsan chate, chungmangpa lenggam ma kason nau hijing hen. 75 Platinum Jubilee Celebration Committee, Kultu Vangkho, Tulbol 13, 2021. Kipa umin, Secretary pa kona memento simdoh hi toh lhonin masapen in, Pu Thongkhongam Haokip ma la thei dingin, ICR um in insung mite ho khat hung dingdoh leu chun phante. Ama, Lalboi hung o. Anina in, Pu Ngamjalen Haokip ma la thei ding. Pu Ngamjalen hi Phaimol hi, hile kilom in. Athil chu jong le kinungpeh u le Jubilee Secretary pun apu a Lamka langa inkote chu apeh thei ahi. Ahin tua i program u vet hoina dingin chun Phaimol a insung mite ho khat pen khat in hung leu chun phante. Seiboi na kho khat solo. Het di ken pa hi jong le boi lou ahi. Abanin Pu Holngam, insung mite, abanin Pu Thongkhosei Haokip insung mite, abanin Pu Sekhojang Haokip insung mite, abanin Pi Hoijaning Haokip insung mite. Ata tu ta se ding na se na. Committee ho toh, tunia hi, hilai a hung dingdoh, amaho tah hita hih jongle, ipi ipu te ho hin, hiche Kultu houbung a hi, hou ahin bulphu uva, kum 75 lhin, ilhin nau Platinum Jubilee man uva, chule ahin dinpi tuna thil hinpi ho hin, tuni kin gon ho hi, ipu ipa teu thusim ho, ahilou le hinkho thusim ho, hin sim theina dinga, lungthim le thahat tah hin pan a hin buipi chengse chu kahiuve. Chanu kiang neidoh ho, tuni Jubilee a hung ho jouse lungset tah in ibonchauvin hung dingdoh cheh leu hen phante. Imin u hung kisei talou ding ahin, lungset tah in Kultu a kona ani ji neidoh kahi, Kolchom Kolpam a ji neidoh kahi, tia chanu ji neidoh ho jouse. Ahoi apha, ima jong nakibolpeh jou pouvin hijongle, Kultu khomin a nakichin diuvin, khamtang ponbeh khat khat hi kahin gonpeh uvin hiche hi, kipah tah a, eini kisan soh kei diuvin kahin temin ahi. Hiche chu khosung haosapi in, vannei chan hin hoppi le phante. Chule hiche ponve hi Jubilee Committee in hung kipe hijongle ahin tohdoh hi khosung haosate in ahin choh uva, ahin pohdoh u ahi ti jong hi tuchunga Jubilee a hung kalsong mipi ho le tunia akisan ding chanute hon ihetthem theina diuva avel a kahin phondoh kit ahi. Hin kive soh kei uvin lang, nan hoppi uvin tin, cheu teng le chun tin kap ni nei diu ahi. Chibai jong. Nangho hi ani ji neidoh hileu chun tunia hi khosung mi tamtah ahi diu ahi. Ahivangin la ani ji nei kit hileu chun tunia hi chanu king neidoh ho tah min pha ding kit lou ding ahi. Tunia nanghon, najite, nachate ho, nahin puisoh kei uva, nahung nachung uva hin, i program ho ahalo hin dehset in ahile, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, chule, hitobanga chanute kiminpha a, ahin pu, a-in neipute ho jouse chunga jong hin, uneite pute hon, nachung cheh uva kipa. Nao, alhinglel lai, alhasam lai, avat lai tamtah um ding ahin, hijongle, chanute ho, ini kihetthem diuvin, temna kahin nei uvin ahi. Athumna dingin, hiche khosunga ani chenga ahivanga, vannoi ahi nalai jeh a, khantouna ding dei jeh ham, chapang school kaina ding dei jeh ham, amun chom chom a, hilai a tua cheng talou, ani kichoudoh ho jouse jong program akipe in, akikouvin, ahung im uva le lungset tah in, akichoudoh ho, tuni program a hung jao jouse, hung dingdoh dingin kahin kou kit uvin ahi. Koima umlou ham, lana um lou le. Adang umlou ham. Seipinlal, Sisipur, Kakam, Moreh, ahungin, Humamang, Sunkhotinmang, Saheibung, A Saheibung, lungset tah in langa hung vo. Seitinlal ahungin. Akichoudoh ho hi abonchakeiya card kapeh u ahin, hijongle tuni in, ahung lou tamtah aumin. Amahon jong akhului uvin, hitobanga kin le dong akineina a i hung oppeh uva, kipah le thanom tah a kitemnau toh lhon a i hung lhahpeh jeh uvin, committee in thangnang pon khat khat hi kahin silpeh diu ahin, hichun hoi hih jongle, i kho, na khului u ti ding hin tin, lhagao a nana kichil diu va kahin bol u ahi. Phan um na nam ho hin nang na hung ji an nom chu mi te ki. Kipa vetsahna in khut beh nan nei u te. Committee a ding hin kipa thuseina ding thilpeh ding tamtah um nalai in hijongle tu sun a dingin, hichan chu ana hin tin, adang ho hi phat kit kit ding le la ding hin tin, i bolna sung uva bolkhel, phonkhel, seikhel um le Pathen min in kingaidam u te, ka kipah e. Amen. Chanute ho, phat nei ding tan chanute ho, hung kigong uvin lang. Houbung mite ho, lhang sunga nangho nahung lou le, tuchung i program u hi, keiho hin nom kasah lou diu, lolhing lou ding ahi. Houbung a lungthim le tha, sum le pai tamtah nahin sen uva, kin gon ho nahung oppeh uva, tuni a man tamtah tah kipa thilpeh neipeh ho hi, houbung mite ho, Jubilee Committee ho, kakipah uve, nachung cheh uva vel in kipa thu kahin sei uvin ahi. Chu hin tin tua hi, chanu langa ho langa hung uvin lang. Jou a Pu Letjamang in iphondoh u. Ama jong chun, hoi ti tau chun, in nan ta sa. Bel lentah khat hi tu chungin eihin peuve ti jong hi kahin seidoh nom in ahi. Chule Pu Jamkholun Moreh a kona hung hin, ama jong houbung mi khat ana hin, aman jong hiche apa jong hilai muna lamkai ana pu ahi jeh chun apa memorial a dinga hiche eipeh u ahi ti jong hi kahin phondoh nom in ahi. Chule tamtah hi mun chom chom a khu langa hung kipedoh um in, chu hi aphat in kilem le in seidoh thei phat vang in seidoh kit diu hin tin, tuin chanu te ho phat ipe tauve. Tuni nikho Kultu houbung kum 75 lhinna, Platinum Jubilee te ho mang thei a eikoi uva. Chujongle tuni nikho a hitabanga aphat le amun tah eipui uva, chanu te ho jong mun chom cheh a um jong ulang, kalsong thei a kahung um uva, kahi jal uvin hitabang chanpha loupi tah eichan uva Pa Pathen kahin thangvah uvin ahi e. Chule tuni nikho hin keiho jong, houbung khosung mite le houbung mite in eingailu mama uvin, eilungset mama uvin. Hitabang chun, kouna einei lele u jongle kakipah khopseh ding u ahin, ahinla. Hitabang chun ponve khat cheh jong eivepeh kit uvin. Hiche ho jouse chunga jong hin, houbung mite le khosung mite ho jouse chunga, lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Tuni nikho in chanu te ho hin, kabol thei khamkham u, ngailut thilpeh ho hi kahin peh nom u ahin. Phat jong asot tan ahile thu jong tam seida tau hitin, amasa penpen in, tuni nikho in khotol haosapu, Pu Jangkholun, chule aloinu, Pi Douneo, amani hung dingdoh peh uvin tin, chanu te hon, ani lhon dingin jong ima kahin bol jou pouvin hijongle, pon silpeh, pon hin silpeh uvin tin, khat kahin silbompi ding u ahin, chanu te mina. Chanu te hon hiche kahin silpeh u hi, amani in jong hoi hih jongle hoitah banga kipah tah a eisanpeh ding uvin kahung tao uve. Kahin gelkhom kit uvin, amang theilou, thil khat beh bol u hite ti chu kahin gel uva, tuni nikho a hi houbung a dinga, steel almirah khat hi kahin choh uva, kahin gon u ahin, hiche jong chu chabi pehdohna kahin nei ding u. Chule, ajo teng jongle, chanu te hon, tuni nikho a hi, Kultu a dinga chanu kahina, vetsahna a jong, chini bonoi jong kahin om uvin, boitah a kahin om uve ahin, tu hijongle, houbung mite, ahiloule, lhangsung mite ahung kikhom hon, hitabanga kam khat khat cha hijongle, tuitah a neidonpeh ding uvin jong, tepna le taona kahin nei ahin tin, tuin, lamkai hoi, chabi pehdohna chu hin nei uvin kate. Avel hin sei in kit in kating, kakipah lheh jeng uvin hitabang phat kamuna chung uva hin, chanu te ho ajouvin ahung sese kahung dingdoh tauvin. Ahivangin, ahung theilou tahsa dammona neija, hung kalsong theilou jong aumin, chule boina jat chom chom jeh a hung kalsong theilou jong aumin, amaho jouse jong chun, pan ahin lah soh kei u ahi, ti jong hi kahin seidoh nom ahin. Tuni nikho kum 75 lhinna damsel a, imu bang uva hi Pathen in ibonchauvin khosung jong, houbung sung jong, damna eipeh uvin tin, igamsung u jong phatthei eiboh uvin tin, imalampi uva ahung lhung ding kum 100 centenary jong, boina imacha umlou hila damsel a imu theina ding uvin Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh uvin tin eimapui tauhen, kakipah e. Pakai aphai. Kei dingin Pakai phatna kachan khompi. Tuni Jubilee kin upna hung nu le pa te jouse, nabonchauvin Jubilee chibai kahin bol kit uvin ahi. Tua hi Secretary report, Platinum Jubilee Secretary in phat nahin lah ding ahin. Ama hung kichai teng le, vahchoi la khat, tahsan chate din kikhenna aumpoi ti, tuni lha hi kikhen ni ahi toh kilhon hin, Nu Ngaijahakna a kona eini ngai diu hintin, tuin Secretary report chu ana ngai tau hite. Phat kipa umtah Pathen in tuni lha chana dam le bitna phat eipeh in Pathen thangvahna eipeh u hite. Tuni lha chana hall sung dimsetna area sunga houbung tina hung kalsong ho jouse chunga avelin kipa thu kahin sei ahi. Secretary report hi detail tah in kipe le phat sot tah lut ding ahi jeh chun, agom thei lam pena, akichih thei lam pena kahin phon ding hintin. Phatah a in ngai ding jong Pakai minin kahin tengin ahi. Committee chengse tua loi le gol tohkhompi ho toh hin houbung makaina noiya hung kilhengdoh kahiuvin. Hichea pat chun committee khut a Platinum Jubilee hi tohgon ahung kinei pan ahin, kivaihopna ahung kipan in, portfolio ahung kihom in, hiche bana chun January, ningkum January 2020 January chun khatvei kahung kihou pan uvin, July lhan khatvei kakihou khom uvin, October lha chun khatvei kakihou khom uvin. Chuna kasei nom chun, kultu jong hi akham kham a cha le nao school kei khoh jeh a mun chom chom a kaum uvin, ki meeting khom ding katiu jongle phat hi alutna lut ji hijeh chun ngailutna neitah in kadel khom uvin, kakisuh khom teng ule hin, ajan ni, ajan thum, ajan li gei chun 12 pung 1 chan hi katou jiuvin, tuni kho aphat le nikho lhun tah a ding hin thanom tah in lunggel kana sei khom uvin, kahung kivaihom uvin, Jubilee program tohgon kanei nau hin thumvei meeting nasatah in kana tou uve ti chu amasapen a kahin phondoh ahinte. Anina, Platinum Jubilee toh molsona dinga hiche hall mun camp mun sahna dinga lha houbung khosung min kahin jekhom ho hi tampi aumin, hichea hin thing kachan uvin, camp kasauvin, hall kasauvin, hichea houbung mi hi mi 50 tabang hin tha 10 kaseng uvin, hiche kasengdoh tha chu hile tha 500 kasengdoh uvin, toh kivaihopna kahin pan uvin, houbung hiche Kultu Baptist Church muna chengkhom ho hin tha ka, nikho tha kasengdoh mong mong tha 500 lut e. Abana Haimol houbung in tha khat, nikhat eihung uvin, chuvang mi 12 ahung kon uvin, chule Alkhunman houbung a konin nikho khat eihung uvin, mi 11 ahung konin, chule Molvailup houbung a konin tha ni eihung uvin, mi 22 ahungin, tha 40 eihung sedoh peh uve. Agom gom a Kultu houbung le Phaimol houbung le Alkhunman houbung le Molvailup houbung in hiche tohgonna a tha kisengdoh mong mong hi abona tha 563 akisengdoh e. Tuin agom lam pen in sum le pai lam hin phongdoh inge kate. Sum le pai hi, hiche toh molsona dingin sum tampi angaiyin, angaina mun, amun, amun ho hi abih bih in kisei le tam ding hijeh chun, agom thei lam pen dingin Platinum Jubilee tohgon kanei nauva sum kahin boipi uva, share kabol ho, category share kabol ho jouse chunga hin, kadondoh jouse hi abona sum a hi, kakisumang lut jan hi, 465,650 ahi. Avel in phongdoh kit inge kate. Hiche secretary record na hung lut sese hi e. 465,650 hi sum vel li ahung lut na hi in. Hiche na expend hi hile, hiche vana kan man kit uva, thil kan sodoh uva, athil kiva hung lendoh na hin sum kan jahdoh ho hi hile, 465,150. Hin vea sei kit kate, 465,150 hi kasumang kit uvin. Tuhin cash in hand, tutua secretary khut na um sum kanei uve, 500 kanei uve. Chu agom lam a phondoh hintin, abana hiche Jubilee tohgon kineina ahin, bongchal khat, vohchal gup income kanei uvin, bongchal khat le vohchal gup toh ahcha ko income ahin. Hiche na hin bongchal khat le vohchal gup le ahcha ko hi expend gancha akinei e, ti chu agom lampi na tuni la secretary report akitup thei pen le hoi thei pen dinga agom lampi na kahin phondoh na chan chu tante, kakipah e. Jubilee Committee in kisei masangin pi le haosapu phat ana piu hitin ama in kipana thu ahin sei intin, ama in asei jou teng le kin kan lah ding hinte. Kei chu kagel dan a chu phat ahon tan khat le inpi tho le kani hi. Mi phat na phat lu hi katha jong nom behseh. Sei ding jong kahe hi. Jongle kakipana neo khat kaphon nom jeh a chu, kakhoh jongle kithum tho tan tin, lenkhom lang jongle kisei jongle, kho jong kasa dih poi kati. Tuchung Jubilee bolnau ahin, keiho tha tile, keiho loupina, keiho nei le nga hi akibol doh ahi. Pathen in nasatah a itaonau asanna, ithumnau phattheiboh a iboldoh ahi jeh a chu mipi ho lah a kaphondoh nom ahi. Hiche chu ipi a kati ham tile, hitia bol a, kithakop a bol dingin kakhu hi kavetna kahile, kalhom behseh uve, kaneo behseh uve. Ahile, aum khamkham jong chu Lamka langa innei atam lou vang hi kit. Mun chom chom a boi atam in ahile, kakingaitona hin achu thei hih pen. Achu thei lou vang chun Pathen koma nasatah in kantao, kantao in kahile, Pathen in eichun imacha kibol thei jongle, Pathen koma kingai a nakitao phat chun naote ho, chate ho tha ahin peuvin. Chule lunggel theina ahin peuvin. Natoh theina phatna ahin peuvin. Angchat, angchat uvin ahile, kakigel a kahile, Pathen in eipanpi dan hung a kasan, sang kasan. Hichun ken amaho koma hin Christmas kichai nilhah chun gari nei sese hung uvin lang maicham khat nasem uvin kate, katin. Kakhosung a gari nei ho sese kaban kou khom in, nute pate kakou khom in, cha kaom in, kabol thei khamkham kakipana khat sei intin maicham khat nasem uvin kati. Hia chun kakou khom in, amaho jong hung uvin, hitobang Pathen in eilungsetnau hi aumlou ahile, tuchun Jubilee program hihen lang ipi jongle ana kitong thil kibol ho hi namachal jou lou diu ahi. Pathen in eipanpi uvin, hiche hi Pathen in eimamupi uvin. Nangho hi gari khat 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 nang kichohsah uvin. Inchen ijakai nang sempi uvin. Hichun hiche Jubilee a pang dingin nang sem tauvin ahile, nasem lou diu vang chun nangho jong nang pang thei nale kakipah behseh in, Pathen in Kultu itia lunga lungset hitam ti hi kageldoh in. Hichun Kultu a cheng nai nalai chun kakipapi lheh uvin, hia maicham kasempi uvin, nei ve tin maicham kasempi in, taona kamanpi e. Khatna. Anina a, amaho hung kipei, hung kipei uvin ahile, amaho keu keu in abol a, atoh a ding thil keu chu imacha um tapon. Ahile hetphah lou hel in Pathen in program ahin thum in, Phaimol houbung ho lungsunga na ahin tong in, Lakhan houbung ho lungsunga na ahin tong in, Molvai le Mo lungsunga na ahin tong in. Phaimol mite hon eivan pha uvin, tha thakhat eisempi uvin, nikho thakhat. Lakhan hon thakhat eisempi uvin, Molvai le Mo thani eisempi uvin ahile, kagel phah lou beh, ole amahon nathim tep hon vang kathei hi. Keima kigel dan nung chu Pathen vang in natoh kata chu kagel ahi kei. Ana thim tep uva, nang teitei diu ana ti lou vang chu hile, kasei khen be thei hin tin. Ahivanga atep diu a chu kaginchat lou. Amaho lungsunga kona in kithopi u ta kalah ahi kei. Kalah jeh chun amaho chu kakipah behseh. Hia chu kaphondoh nom e. Hitabanga hi ikitho lal u ahile ipi jo lal um nam ti jong kaseidoh nom e. Ani channa kit a chun, athum channa chun, hichu ibol tauve, toh jing in ahung um tan, kikhopna ahung um tan, Pathen loupi phondohna ding nikho ahung nai tah phat chun, kaven kahile, akho til chan a nang soh kei kit, houbung til chan a nang soh kei kit. Ahung lou hung ti te jong le. Adang in, nasatah in, nang lim khom u, Pathen loupina nang phondoh tah jeh chun, nachung uva hin kakipana lim naho jal in Pathen kathangvah nahi. Hiti ho hi kangtah in kan tougel, kan tougel, kan tougel kahile, kakipana hi len behseh in sei ding jong kahepoi. Kakipah behseh jeh chun, hiche mong, hiche mong tin jong kasei thei tahih. Ahin kakipah e ti kaphondoh nom jeh a chu kadindoh thu ahi bou ve. Chutoh kilhon chun, haosa ahung lou hung ta jongle, haosa lamkai hon, nasatah in ngailutna in nei kit uvin, in del kit uvin, in kithopi jeh chun. Thil jouse kaven ahile Pathen loupina kamun. Naho jal in akilolhing in, naho jal in thil jouse achei hoi nei le. Hijeh chun naho chunga kipa thu kasei, naho jal in Pathen kathangvah ding ahi. Jing nikho le kikhen ding tauvin, hitabang phat ho hi imo mu lou nei thei u ahitai. Hia chu jong chu kiteh hih jongle, idam mo jeh a chu kiteh tel tu, kiteh tel tu ding ahitan. Jing nikho, thai nikho, ipi a jong kithei talou. Khonung khoma le jongle, ichan gei gei jong kithei talou ahin. Hitabanga ikikhopna uva, lungmong le lhamong tah a, nahon nahon panhu uva, an neh tu hihen lang, jina touna kisuhmo sese hen lang, tuidon lhasam lheh jongle, ibol le le uva, itoipi toipi uva tah hi jing nikho le, i program u hi ichai thengsel tah ding jeh uvin, nangho chunga kipa thu isei lou thei kahipoi. Ahung jouse ahen adong nailou a, neihin kipapi a, neihin lhapi uva, thil an neh hen lang tuidon lang le, neh khom vai, don khom vai, len khom vai, tia chu kakipana chu, kahin phon nai chan chu, tin kasei tel um le, ngaidam un lang. Nangho jal a kakipana chu, kaphonna chungchanga Pathen loupina hijing tahen tin kaphondoh nom in ahi. Haosapu a kona haosa hina a, kipa thu ngaitah te ho jao toh lhon in, ken jong hitabang kipa thu in sei haosapu chunga kakipana kahin phongdoh in, chule tuni lha hi achaina pen ahi toh lhon a, kipa thusei a kei kahung pan ding ahin, kipa thu ahung kisei phat le hin, ahin sei chamkim jou lou ding ahitai. Alhinglel avat lai um ding ahi ti hi gelsa umlou va le, hung kisei lhingkei lou jou lou ding ahi jeh in, ihet them masat diuva kahung pao masat ahi. Pule Kultu houbung kum 75 alhinna Platinum Jubilee ding thu ahung kisei doh nikho a kipatna eihin pui uva, jani January date 12 ni lhunkim ni eihin puilut uva chule, jani opening ceremony in man uva kona ni ni sung eihin pui uva tuni nilhah achai nilhah chan gei eihin pui Pau Pathen thangvahna loupina choi-atna kahin pe masapen in ahi. Chule, hitabang kipa thuseina ti ho jong hi umlou, umjou lou ding hitam ti lunggel akinei laitah in, vannoiya natna sepna hat hen lang, ahilouleh dammo veiset hat jongle Pathen lungsetna chang uvin, tuchung ikinte ho loupi tah le hoitah a iman thei uva tu achai nilhah a jong kipa thu chan gei ti ho seithei nalai dinga damna eipeh uva Pau Pathen avelin thangvahna kahin pe in, hijeh chun kipa thu amasapen ahin, thilpeh ima vang chu umlou ding hin khonei jouse hi, ahinlah houbung mite ho kakipah behseh jeh uvin, Kapa Hem le kanu Nem am lhon a le amna kon hin lungset tah in hung dingdoh lhon in nang in nungtopi le phante. Pa Hem le Nu Nem. Kipa me, bonchan khut beh nei peu te. I topi in tin. Tuk chunga carpet ahi in, chilai a carpet ahi in, hilai screen ahi in, songmun a screen ahi in. Chule ahoina ijakai jouse hi, nu le pa a kanei u, Pa Thangkhohen le Nu Neileng amani in, dangka 70,000 lutna eibolpeh u ahi in, hiche hi mi a iveipeh u jong hilouvin, kultuh houbung in kanei den tah diuva eichohpeh u ahi. Hijeh chun hiche ho jouse hi kanei den diu hitan, gamsung lhangsunga kin le dong nei, amang nom ama le houbung lamkai lang ho toh in kijahto uva, nikho khat na ijat jat hi ding ham, ijat men men a kivai ding ham ti chu, ihin man pen thei u ahitai ti chu amasapen a houbung mite ho jouse kakipa behseh jeh uva chu, kho kipa thuseina toh goma, abana hin mang nom am jongle tia advertise ibolnau hin tin. Chule, tu jinga jong hi amani hin, committee ho nalunggimnau, ahilouleh program ijakai nalungdonnau, akisuhlem lou ding ama le, nanu le napau kam lhon e ti. Hitobang, nu le pa lunglen tah le Pathen phatthei boh chang, kultuh a, adeh a tu khang a, khangthah te hon inei jal uvin, amani jal in Pathen thangvah uvin, amani chunga kipa thu isei uvin, chule mailam a jong, hitobang a chu ahah lai henlang, anom lai hijongle, khosung mi le insung mi hitoh lhon a, ikijahto jing uva, panna thei lai jousea ipan jing diu ahi ti jong ikitem kit uvin ahi. Tunin, kipa thu hi agom gom a kahin sei ding ahin, committee ho, houbung mite hi akipah lou ham tin gel pou hitin. Alhing keiya sei uva le sot tah lut ding ahi jeh chun, number one a dingin tu chunga speaker hi Pastor Reverend Kamboi ahin, in sei jing tauvin, mi tamtah jong um nante ahinlah tu chunga hi, ichanu Ngailhing toh ahung kichen jeh a hi mai itu ahin, hijeh chun mi tampin, houbung tampin, hitobang Jubilee ho amanna hin, speaker a atu, a insung mi, atu acha kou nom a kou ding neilou tamtah aume. Ahinla tunin, kultuh ten, hitobang tupa, Reverend khat inei uva, tunia i Jubilee ho uva Pathen thu lhangsam thei dinga eikou thei jal uvin, Pu Reverend Pu chunga hin, aloinu chunga hin, kipa thu kahin sei, namani jal in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hijeh chun, aman jong, ngailutna neitah in, apute kho hitoh lhon in, tahsa lam lhagao lam ani gel in, ngailutna neitah in eihil uvin, thuman tamtah tah eiseidoh peh uvin, hijeh chun committee hon athusei man chu hilouvin, akiminphahna kipa le thanom tah in eilhahpeh nau, kipapina jal in, pon khat toh kahin silpeh nom uvin, envelope khat toh kahin peh nom uvin, hiche hi haosapu in hin pen tin, hichu tu chunga speaker pu, Jubilee ning oppeh nau, thu ning sei, thu ning hung hilna chung uva, houbung mite le khosung mite committee ho kakipa nau chu ahi hung hi ding hinte. Pu Speaker hung dingdoh in tin. Tom gom in iche hitin aban e, chanu Ngailhing hi jani nikho a chanu te ho pon ana kivepi tah jeh in, in het hichea chu ana kijaosah ahitai ti chu kahel khat kavel a kahin phondoh hin tin. Anina dingin Gambih Pastor pu, Gambih Pastor pu hi gollhang ahi nalai jin, chapang cha ahi nalai jin, ahi amel jong ahoisel in, ahinla chapang cha ahi vangin chun Pathen na chan atong ahi toh lhon in, lungpi tah in, lungnem tah in, vai ahom in thu asei in. Chutoh lhon in chun tuchung Jubilee a hin aman, hiche hall te ho thenso neilah peh uvin, chule souvenir te ho thenso neilah peh uvin. Phat tampi aman aman thei ahi, ahinla lunggel themtah pastor ahi toh lhon in aman phat ho hi, aloi dangte ho, pastor dang dangte ho hiti chun ahin hoppi in. Hijeh chun ahinla aman jong kin thupi tah ni hoisel a eilahpeh uva. Chule Gambih pastor hina toh lhona a Gambih sunga houbung in kin ineite ho, lhunkim nia pat a reception a panga tu achaina chan geiya hoitah a pan eilahpeh jal uvin, kakipanau asangin, thil lentah kapeh jou pouvin, hijeh chun kipana jal in ama jong pon khat toh, envelope khat kahin peh nom uvin, Pu Pastor lungset tah a hung dingdoh dingin temna kahin nei in, haosapu in hin pe kit le phante. Pu Evangelist Dil Bahadur hi tu chunga hin aman jong, Evangelist Pathen chan a tong khat ahi toh lhonin, phat jousen kitup tah in hoitah in hin jaopin chu kalval in jong tuni jingkah in devotion, hoitah in eilahpeh uvin thuhilna, giltah einei uvin jeh chun committee in ama chunga kipa thuseina in kakipah uve ti vetsahna in envelope khat kahin peh nom uvin, Pu Evangelist Pu hung dingdoh dingin temna kahin nei in, hiche haosapu in kipana jal in hin pehpeh kit in phante. Tu chunga hin Gambih in choir anei jin, hitobang kin gonte ho akinei hin, khosunga nungah gollhang aumpoi, lapi sa ding, ahilouleh pe ding ti committee kagel khom a kakihou laitah uvin, Gambih choir hi kou ding tia pha kakisah u toh lhonin, Gambih lamkai ho toh kakihou uvin ahile eiphalpeh uvin, chutoh lhonin, Gambih choir ho jong thanom tah in pan eihin lahpeh uvin, agimnau, agentheinau, hahsatnau tamtah um inte hijongle, keiho ngailutna jal chun seidoh lou beh, upoh lou beh nathoh uvin, la ngai tahtah, action hoi tahtah eithopi uvin jeh chun kipa vetsahna in envelope khat kahin peh nom uvin, hiche Gambih choir ho hi, a list in seidoh jing kating, Gambih choir ho hi T-shirt khat khat kahin free a kapeh u ahin, tuni lha a hi Gambih choir hi dangka 10,000 kipana jal a kahin peh diu ahin, hiche hi Pu Head Deacon in ahin pehpeh u le kipa um inte. Gambih choir director Pu in eihin lahpeh ding uvin kahin kou e. Aban ni cha lou hitin, video camera hi, Chuchung Lenchung P4 director pa kani ngansi u ahin, ama toh kani kihou u ahin, ahinla ama hi kin le dong jakai atam nei lheh, ahou lheh jengin, hijeh chun ama ahung jou talou ding jeh in, tu chunga hin hiche Lilim loipau naopau hi ama ahin gongin, hijeh chun ama jong, kihoutohna toh lhona hi, envelope khat kahin peh diu hin tin, lungset tah in Lilim nang jong hung lang hiche kipana hi neihin lahpeh diuvin kahin peh uvin ahi. Cheng hi Pu Head Deacon in ahin pehpeh u le phante. Kipa um in aban ni cha lou hitin, agupna ding ahin, kin khat ahilou le nikho loupi khat, Jubilee loupi tah khat kimang ding ahi toh lhonin, lapi sem ding ti akideisah in. Keiho jong chun aning ning a chun kabuipi nauvin ahinla, hoitah a sahdoh thei dinga soh jou lou ding dinmun a kaum jeh uvin chun, Pu Lenchung hi temna kanei u toh lhonin aman jong ngaitah in ahin sempeh uvin. Asem gu kiu hilouvin, track ho chan gei hin ahin buipi uvin. Chu jouse sumlut jouse aman ahin pudoh in. Studio a lutna khum ding chan gei hi aman ati ahin, ahinla tulai metna vannoi buina a chom chom a chu chan gei chu lhung jou lou ding ahin tin, ahinla tunin choir hon ngaitah a sahdoh thei in aum thotho in ahile, hijeh chun committee ho kakipanau alen in Pu Lenchung koma, kipa thuseina dingin envelope khat kahin gong uvin, hiche hi, Choi-an Kute soh khat in, la thei ding khat in eihin lahpeh uvin tin, envelope khat kahin gong uvin, hiche hi eini pohlutpeh ding uvin, kahin gong uvin ahi. Pu Head Deacon in ahin pehpeh diu ahi. Asagina dingin tu chunga hi kin khat hi kiman le, akisuhto jou phat le hin gom that a kimu thu ahin, aning akah ngai ahin. Souvenir ahin, program ahin, banner ahin, hiti ho jouse hi tamtah amin. Committee ho jong hatah in kalhei nauvin ahinla, Molngailam a um isopiu Jamdou, ama hi hatah a kahin manchah khat na chu ahin. Logo ho hihen lang ipi hijongle, ngalsum a ama kasemsah jeng uva, hitia chu aman hatah a hin boipin jal a kona chu, miho vet thei a hi hung umdoh kahiuvin, hijeh chun tunin ama um hih jongle, kakipah uve ti vetsahna in lam khat kahin gong uvin, hiche thithem in hung lahpeh le phante. Ahin pe ding ahin, kapa houbung treasurer pun hin pen tin. Mei electric lhunna lou hijeh in mei thu a hi akiboina pen ahi. Hijongle committee ho akilungdon akiboi laitah hin, kanao ho nunnompa ama hin kei rice mill chu kisemtoh a le man thei hi ti toh lhon hin keiho sem thei chi angai tapon ahinla phailen a kona sopi Manglal ama hin eihin boipi pi uva, chule ama jong hi kigong lou beh a hung, ama kasemsah le semdoh a, akai khat phat na hi, naloinu na kipoh ding ahi, kaloinu kakipohsah uva, kigo lou beh ahi, Jubilee hi aman jong hoitah a mipin iman theina diuva hin mei hi aman hoitah a boipi ahin, hijeh chun committee hon ama chunga kakipah uve ti vetsahna in thil neocha khat envelope neo khat kahin gong uvin hiche hi kipah tah in sanpeh diuvin kahin kouvin, treasurer pan hin pehpeh kit diu hinte. Pa Manglal, Pa Manglal umlou tam? Ha? Aumlou a le, Hegin nang hung lahpeh na jou le nakipe to hon to ne. Ama hi tua imei u apha jat jat hi hiche gaboipi mei thei intin, loipa hin la jing intin, kipa min. Abanin, ajouvin hin sei tauvin, hiche hall sahna hin, hapta khat hi jingpi kei a kithou a, khojing kei a kinga a, ni sagi ani kitong ahi. Thing chenna pum ni thum ahile ni 10 ahi. Hichea hin sa le lhanga kho hon kalel diu ahet jiuvin chun, Phaimol a konin ahung kon uvin, Haosapu Seiboi le Tonggin lamkaina ahung uvin. Abanin Lakhan a kona Gambih Youth Chairman pu le KSO Secretary pu lamkaina konin ahung kit uvin. Abanin Molvailam a Youth lamkai teni lamkaina in ahung kon uvin. Chukal val in chun Sunday nia jong hi natoh hi kijo theilou phat na hi Molvailam a tute ho, naote ho hi phone kabol a, neihung hu kit diu ahi, decoration neihung bolpeh kit diu ahi, tia temna kinei toh lhon in chun amahon jong thanom tah in ahung uvin. Tua hiche laiya, hiche jouse hi min ichohpeh u jongle abol hoi ji chang chu kihelou ahi. Ahinla amahon eing kithopi uva, screen khai ding dan hen lang, ipi hijong ahoina thei pen dinga chu, kultu nungah gollhang khat le ni am kham kham khat chun hung kitho uva. Molvailam nungah gollhang ho hin ahin sem hoi ahi jeh in, ahung kon Lakhan, Phaimol, Molvailam, chule Molnoi a kon hin gollhang khat hin nikhat in hu uvin. Ama chunga hi in kakipah nau kahin phongdoh uvin, ahinla Molvailam hi tha jong katim u toh lhon in chun amahon jong kipah tah a eihung peh jeh uvin tuni hin cha ana donna ding uvin, envelope khat kahin gong uvin, hiche lamkai khat in kipah tah a eihung lahpeh diuvin kahin temin ahi. Themcha hi in kakipana jal uva kahin bol u ahi in. Chule kasei be nom chu, jing le thai a jong hiche hall ho hi hung kihe kit ding ahi in. Hijeh chun hiche va jong hi pan ding la houpi kit ding uvin kahin tem uvin. Vohcha khat akikheng in, vohcha lah alen pen chu kikoi ahi. Hiche hi jinga tha thei ham, thaija tha thei ham, polphetna natong ho jouse, Lakhan chan, Phaimol chan, IC ho koi khu khu jongle, akitho jouse chun ineh khom diu ahi ti jong kahin phondoh nom e. Abanin, jani chanute ho thil ana kipeh ahin, ana kipeh khel, ana kipeh lhimlal khat amin, tamtah um jongle adang ho chu ahung lou jiu ahin. Chanu Nemneihing, Hingneo Molin, ama hi ana kipeh ahin, lungset tah in hiche langa hung doh a, chanute chanvou dinga kagon u thil hi kipah tah in lahpeh diuvin kahin kou in ahi. Nemnei umlou ham? Nemnei hung lou a le Hoipi nahung lahpeh o. Hoipi. Ama hi tua kahin sei Nemnei a dinga chu ajipa naonu, anaonu ahi. Ana kipapi u hitin, kipa thu seinau thilpeh kinei chang hichan chung hintin, khosung mite chunga hi kipa thu sei ding tamtah aum e vang, khosung mi ho hi hung kiminphah lou ding ahi jeh in, nei hetthem diuvin kahin tem in ahi. Kipa thu bana hin, akho khoa haosa ho jouse, khutina eiho lhanga hi kho 15 i um u ahin, haosa kipe jou kei ahin, houbung lamkai kipe jou kei ahin, hou chu chu houbung le kho kikou tina ahin, mi tampi hung hih jongle, tunia haosa ahung khamkham lungset tah a langa atou khamkham ing dindoh diuvin kahin tem in ahi. Haosa ahin, EKC langa lhang lamkai ahin ahung sese. Atam, mei atam jo nung langa tou hintin, mei jinja kimu lou hintin, kipa vetsahnan khut beh nei peu te. Tuchung, natou hon tou. Nangho hung jal hin anom chom in, kiloikhomna hi numei chapang len, alamkai umlou a kiloikhom tengle ilung aneuvin, ahilou le hahsatna min ahinla tuchungin, akhutina haosa ho, lhang lamkai ho nang jeh uvin, ikhoppiu hi alolhingin anom chom e, ti chu kakipana jal uva kahin phondoh ahi. Abanin, Lamka langa kona hung jouse mei athim in, hijeh chun idindoh chu bolda jing utin. Nangho hung dehdeh hin, i Jubilee u hi ahin hasuh loupi nahi. Adehdeh in nu le pate khat le ni hung ho ahin, chule nungah gollhang anung hin jui ho ahin. Nangho adeh a nuhem, pahem le nunem amani hung jal in, Pu Tian ahin, Pu Letzamang ahin, amani jong hilai a phatna hun chu amaho jal ahi. Hijeh chun hilai khu hi, itobang kin kimang jongle Pu Tian Haokip ho ahung valut na ding program umlou ahi. Ahinla tu chunga hitobanga keihon jong kagel phah lou laitah uva ahung lhailut hi nangho jal ahi jal in, Lamka langa hung ho jouse nangho jal in i Jubilee te ho aha loupi dehset e ti hi kakipanau committee thalheng a kahin phon e. Abanin chanute ho, hitobang Jubilee akiman tengle, chanu kiang neidoh te ho kikou ji ahin, akiang neidoh ho jouse kikou jou kei ahin, mi jouse chu hung nom intin, ahinla hung joulou tamtah aume. Ahin tunia ahung lhung chanute ho jal hin, tuni Jubilee hi aloupi in, tuni i Jubilee program ho hi alolhing e ti hi kahin phongdoh in, chanu hung ho jouse chunga houbung le khopi committee ho jouse thakhel in, kakipana kahin phongdoh in, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe e. Abanin akichaudoh ho jong hi aboncha keiya kikou ahi, ahinla mi tampi ahung jou poi, tu chunga hin thum ham li ham ahung uvin, amaho hi hung tahih henlang hile, akikou ho chu a value um talou ahin, ahinla mi tamtah akikou jongle thum hei li ham hung hin, akikou nau, akikou lou chu ahin subulhit uvin ahile, nangho hung jal in program alolhing in anom chom e, kakipah uve ti chu, akichondoh akikou ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Abanin, houbung ahung ho hi, Mollen ahin, Christian Church, Mollen, Lancha, Maokot, Tihang, Chahsat, Lakhan, chule Phaimol, Molvailo. Houbung get tabang hi hung doh uvin. Hitabang keiho houbung in, hiche kin le dong Platinum Jubilee man dinga, kin gon kahin nei uva, kahin minphah nauva, kipah tah a nei hung um uva, kipah tah a nei hung lhahpeh te ho jal in kakipah uvin, ahinla, khoneo ahi jeh hin, choi le ja, um le bel, igenthei nau tam inte, jan pon, jan sil ding, igenthei nau tam intin, luikhuh tui nehna, igenthei nau tam intin, pamchi, an neh, igenthei nau tamtah um ding ahi. Ahilou a le lamkai ho chu jan khat jong chu adap jeh in imu louvin, akitho, akilha uve ti jong akija e. Ahinla, hiche ichan gei ahi ding chu committee in kadei u ahi. Ahin hiche chu amaho genthei ding chu kadei u hilouvin. Khoneo ahi jeh a chu, mi atam val jeh a chu, thil hi hok lhing talou ahi, hiche a chu program alolhing e kati u ahi. Hijeh chun, hitabanga igenthei nau, ihahsat ho jouse jal a chu, kultuh Jubilee isuhmil talou diu ahi. Anopna lang kiti le, nomtah a, hoitah a kabol jou lou ahi hinla. Ethah igentheina pa jal ham, twikhai igentheina pa jal ham, imutna janput igentheina pa jal ham a kona chu isuhmil talou diu pa jal a chu aloupi e kati e. Hijeh chun ilhinlelna ho ikingaidam diu, ahinla nang kalsonna chunga kakipah uve ti chu kahin phondoh hintin, adeh deh in Central Church a sahna kon hin janlhah a generator abui a chun, amahon generator camp a vah ding ahin kipoh u chu hilai a kimangin nomtah in ihoukhom thei uvin ahile, amaho chunga avelin kipa thu kahin seiyin, chule Molnoi houbung a kon hin hiche laiya controller, lai hi control umlou le boi ahin, amahon eihin peuvin, hijeh chun program, hiche in peh jal in program alolhingin, amaho jal, amaho chunga jong kipa thu kahin phongin, Molvailu haosa ho chunga jong kipa thu kasei e. Ajeh chu tui aum hilai ilhun talou jeh uvin, atamjon Molvailu khomun a iga kikhai u ahin, Molvailu khomun a pat a ikhai uva kona chu hiche lang hi tui neh in kiphah u ahin. Hijeh chun hilai khopi lolhin theina dinga tui hin thal Molvailu haosapu le asemang pachang ho chunga jong committee ho le kultuh haosa ho, houbung lamkai ho, committee ho kakipah uve ti chu kahin phondoh hintin, chule Molvailu houbung ho jong hin tunia sound box alen teni hi khol alet phat in kultuh a lele gingdoh tapon. Hijeh chun adan tah hi hih jongle akem uva committee changin akithum toh lhonin amahon dan toh kikal jongle program hape ho lolhin theina dingin eihin thalpeh uvin, hiti chun microphone stand ho jong man thei thei eihin thalpeh uvin ahile, chujal a hi program hung lolhing ahi ti akimudoh in, Molvailu houbung lamkai ho le houbung mite chunga jong kakipanau kahin phongin, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe e. Chule tu chunga hi, hiche hall hi akhum jong uma, ajol jong uma, abang jong uma, nang jeng akikanna jong um ahi. Hiche banga chu eiho jouse hi khuneite lele hitalouva, khuneite jong apanna di dola chu kapan u. Kholgam a hung ho jouse jong apanna di dola chu ipan u. Speaker, guest kikou ho jouse apanna di dola ipan soh kei uva, Jubilee Choir ho jong apanna di dol dola chu ihung pan phat uva program hi lolhing ahi ti hi tunia achaina lama mipi ho jouse ikithokhom jal uva program alolhing ahi. Hijeh chun committee ho kakipah uve ti chu achaina lama kahin phondoh hintin, committee hon pan kahin lah dan u agom lam tah in ajou a ihin sei u vohcha ho hi min phah lou ding kiti jongle min phah da kahin dei khat amin, committee lah a houin nompa kanao hi achapang pen ahin. Ahinla tunia Jubilee ibol uva sa ning da aneh thei nau hi ama atahsa tah hung kipatdoh a, kol langa hi vohcha gu maga pu ahi. Hichea chu committee ho hi kahung kipat uva, khosung mi hi kalung hung kithou uva, hichea kona vohcha gup kinei ta, aban iti cha diu ham kiti hijeh in, min phah lou ding kati uva chu kan hal khat kan min phah hin tin, hichea konin chun ahung kichal in, vohcha hin vah hi in sagi ahi. Khatna hi Pa Jamlun Haosa te, Upsonpao te, Pa Kampu te, Pa Lamsat te, Pa Thanglet te, Pa Sasang te, Pa Minlun te, amaho sese vohcha vah apang u ahi. Chule, vohcha vah lou sese hi dangka 5000 toh ding kati u ahi. Hiche 5000 toh ho chu Nu Veineinhing, Pa Thangsei, Pa Thangkhohou, Pa Hemang, Pa Thangminsei, Pa Ngamkholen. Amaho sese dangka 5000 podoh a apang u ahi. Chule, hiche kalval a chun, committee ho hi meh kitang kikimeh ahin, hiche na hin, houbung jong hin, 1,50,000 hi budget kadal phasah u ahi. Amahon jong kipah tah in podoh uvin, haosa V ho hi, bong khat achohna diuva dangka 30,000 kadal phasah uvin, kipah tah in podoh uvin, abanin, Pa Thangbem le insung mite tunia compere eipuipi pau ama hi, Treasurer jong ahin, Jubilee a dinga song, Jubilee song hi dangka 35,000 eipodoh piu ahi. Pa Papao le insung mite hin, numei ho, kingnei ho thilpeh dangka 20,000 eipodoh piuvin. Pa Thangmang le insung mite hin, camera, video camera a ding hin, charge a ding hin, dangka 15,000 eipodoh piuvin. Kei le ka insung mite hin, choir ho kipaman dingin dangka 15 kapodoh uvin, Pa Thongmin le insung mite hin vohcha khat chohna dingin dangka 10,000. Pa Hemin le insung mite hin souvenir la dingin dangka 25,000. Pa Houmang le insung mite hin program tana dingin dangka 10,000. Pa Jamngam le insung mite hin bong khat chohna ding hi dangka 30,000 ahin podoh u ahi. Aban le Pa Thangchon le insung mite hin, kipaman hoa dinga hi dangka 20,000 ahin podoh piu ahi. Chule, Pa Hem le Nu Nem amanin dangka 70,000 ahin podoh piu ahi. Chu jousea kona chu tuni program hichan hi chalhah thei u ahi ti kipana jal a chu, min chan cheh a kahin phongdoh hin tin. Aban le, nute ho hi, ahung kihounauva hin, Jubilee a dinga hi, speaker ho hi, vohsa ne theilou, bongsa ne theilou jong um ding ahi kiti toh lhonin chun, acha ahin vah uvin, hichea acha hin vah ho, Nu Veikhohang, Nu Domkim, Nu Ningphat, Nu Nemhing, Nu Lhingtin, Nu Douneo, Nu Ngailam, Nu Lamping, chule Nu Nenei, mi ko a konin achal nga ahin vah uvin. Hiche jal a kona chu tuna speaker ho, ahilou le pastor ho, reverend ho, neh le chah nomtah a kisem thei hi jal in, khosung mite ho hi a-ong lha umlou beh a pan kila jou kei ahi ti chu, ahung kalsong hon ihet nom ding jeh uva khat agom lam tah a report kahin bol ahin, chukalval a hin, in khat hin changtin 10 cheh kato ahi. Changtin 10 cheh kato kalval uva hi houbung chang hi tin 60 tobang hi kaheh be uva, tuni a ikhopte ho sunga ineh ho chung hi ahi. Hiche chu hin tin, chule tuchung reception a hin, hilai a pilou, anikho sunga hin pilou, in langa pi akiphongdoh lou tamtah aumin. Ahin sum a piloi, thil a piloi chu hi secretary pun record a hoitah in akoi in, tuhin hin phong leng, amin kasei khel jong um ding ahi jeh chun, kasei loi um ding, kasei hei loi um ding ahi jeh chun, ani kihethem utin, aboncha kei in, kitup chan ahung lut soh kei nai, ti a in het ding uvin, temna kanei uvin, keiman, agom thei lampin le, phapen ding ham tia kagel a kipa thu kahin seina, kabol khel le, kaphon khel, kasei khel um le kingaidam u hitin, kipa thu iseinau hichan chu hihen lang, abana ikihetsah be nom u. Houin kikhen teng le lenkhom chomcha in ibol kit diu ahi, ti hi kihetsah u ahi. Lenkhom lamkai ding hi committee hall a, kanao Hoununnom pa toh, Gollhang Ngamlun, Lakhan KSO General Secretary pu hung kitho lhon ding ahi. Chule, lenkhomna hi Jubilee vangvetna, Salap khat aumin, hiche hi lottery ini lah diu ahi. Lottery chu dangka 10 khat khat na ini kichoh diu ahi. Hiche lottery hin sem diu ahin, Gambih Choir hon isepdoh u hitin, Minlal ahin, chule Lilin, amani koma hi lottery la nom jousen sum 10 ipeh diu, imin ikijih lutsah diu. Ajou phat le chulanga namin najihna serial number dungjuia chu sana bul ham khat na hung kihenglut nai chu, Jubilee vang ini do diu ahi. Hiche chu tuni nilhah a kipa thu isei kalval uva ikihettohsah nau hintin, seikhel seival lam le Pathen min kingaidam ute, keima phat chan chu tante, kakipah e. Hi kikhenna diu hi gel a lunghel a um cheh cheh tan. Tua hi Pa Letminlen a kona hi, Thuchingpu a kona hi report ni ngai diu ahin. Kipah um jingin, ken kahin pe ding hi report mama ahin, kiphalam jong um tai. Hijongle, vannoi leiset global pandemic COVID-19 ana um jongle, hiche Jubilee hi umlou ding tam ti mihem tamtah in ana gel uvin, kei jeng in jong kana gel in, ahinla Pathen in itaonau asangin, tuni hin phat nunung lam, phat kichaina lam ahi talhon a report ipeh thei u hi Pathen loupi ahi jeh in, masapen in Pathen thangvah in umhen lang. Chomlam tah a report kasemna hi phase ni a kasem ahin, first phase pa hin simda jeng katin. Ajeh chu hiche hi committee report na dinga kakoi ahitan. Hung kikhom delegate ho, houbung hon ihet diuva lom themkhat bou kahin pe ding tante. General Report, Platinum Jubilee Celebration 2021, Kultu Baptist Church, KBC number 17. Hitilai a hin, number 1 heading a hin, campers ahung kikhom doh jat mong mong hi, houbung hi gate ahin, ko ahung dinna hi ipi ham itile Jubilee Choir hi, amaho hi ration card akisempeh jeh chun, amaho hi houbung ahilou vang uvin, houbung delegate sola ajaolou phat uva chu tua hi, abon bon ahi total ahi nine ko ahite. Number 1 ahin Molvailu Baptist Church hi, agomin mi 46 ahung kondoh uvin, hiche lai lah hin pasal 17, numei 14, chule chapang mi 16 ahin, anina hin Maukal Baptist Church ahung kondoh hi pasal 38, numei 30, chapang 10. Total ahi 78. Athumna hi Phaimol Baptist Church, pasal 19, numei 19, chapang 14, total ahi 52. Abana hi Elkhuman Baptist Church, pasal 20, numei 25, chapang 18, total ahi 63, 36 ahin. Chule Pihang Baptist Church hi pasal 16, numei 14, chapang 12, total ahi 42. Mulin Christian Church, pasal sagi, numei nga, chapang ni, total ahi 14 ahi ne. Central Church Chassad, pasal 29, numei 34, chapang 17, total ahi 80, amaho hi tuchung campers delegate la tampen ahitauve. Chule abana hi Lancha Baptist Church, pasal six, numei li, chapang thum, gom gom ahi 11, ahung doh uvin mi 11. Abana achaina, kona hin Platinum Jubilee Choir, amaho hi pasal mi 14, 14 ahin, chule numei 18 ahiuvin, total ahi 32. Chuin, tuchung non-campers tiu tin na. Tua ihet them diu khat chu, hiche lai hi campers ho hi alhangpi a, hiche langa ration card kisem a hiche lai hi neh ding, anchang them akilah u ahi. Hiche lai khosunga jong hi, mi themkhat, insung mi dong ho chu camp a hung talou a, hiche langa hi khosunga hung ahi. Hi campers a jaolou ahi vanga margin khosunga um jat hi mi 103, 103 alhingin. Na, hijeh chun, hiche campers ho toh, abon bon a hi, total hung kibol e, tuchung Platinum Jubilee Celebration a hung kalsong mong mong hi, 704, 704 kikhom doh jou ve chu, gomlam tah in sei hin tin. Chule, Anina hi, tuchung hi, Platinum Jubilee alolhin e, kati nom e. Hiche chu ipi jeh a kasei ham iti ahile, eiho Platinum Jubilee hi program a jong ana jao lou, guest a jong ana kikou lou, tile, achom lam a igel lou diu. Hiche alolhin thei ding ahin, Pastor jong hi, sim lai jing katin phat asot na ti pou tin. Pastor Reverend, ahung kalsong a hi tuchung Pastor hi jat mong mong hung ngam tile amin chi atoh man designation toh kan ti pha ding te. Pastor Reverend hung kalsong joh jat hi, number 1, Pu Reverend Doctor M Thongkhosei, General Secretary, KBC India. Number 2, Reverend Kamboi Chongloi. Number 3, Reverend Jangkholen Haokip, Pastor, Central Church, Thingjabung, KBC number 8. Abana hi Pastor Ngampao Haokip, Pastor, Molnoi Baptist Church. Abana Pastor Mangjapao, Central Church, Lhasa. Abana hi, Pastor Paomingthang Haokip, Gambih Pastor, KBC number 17. Chule, abana Evangelist Dil Bahadur ahin, abana Pastor, Haopu Jamkhou na, ama jong ahung kalsong e. Total a hi vet na hile, tuchung hi vangphat dan hi Pastor sagi, Pastor sagi toh Evangelist khat agoma get ahi e. Abana VIPs tile, highly gazetted officer tile, well known ahiuvin amaho hi, ahung uvin, tia ihet diu khat chu Pu TN Haokip, present MLA Singngat constituency, anina Saikot na, sorry. Abana Pu Thangkhohen, SO, Tuibong area, Churachandpur. Abana Pu Let Jamang, social worker. Abana Pu Thuching, DIPR, Imphal. Amaho jong hi, ahung lha jiuvin, phondoh lou ding kanom lou jeh a chu min cheh a kahin phondoh ahi tin. Chule, achaina lam hitan, Houbung hung kalsong doh jeh a chu gate ahin, ihet tauvin, chi Jubilee Choir ho puma kol in. Chule, tua hi achai, point achaina hung ding te. Vahchoi la kisadoh jat mong mong hi, vahchoi la kisadoh jat hi, group a hi, changla na, singer a hi nga ahin, chule labung, chule group a kisadoh jat hi 17 ahin, chule Bible chang kisimdoh jat hi 16, 16 ahin, kaikhom, akikaidoh jat mong mong hi vei 16 akikaidoh, kaikhom tile, flag hoisting ho chan geiya, tu Jubilee song hondoh chan geiya chu kahin sim intin, ama, neo neo a chu plus kahin bol tha hintin. Kaikhom sunga mipi atam kaidoh ni pi hi. Tujan hi hijengin, ijat kikhop doh hi mi 500, kituh chet kikhom doh uvin. Hadat hoi le jengin. Chule, abana hin lhang sunga haosa, kinepin tah haosa ho jong hung kalsong uvin amaho chu min cheng tin phongdoh kit ing kate. Pa Thangminsei, Chief of Maokot. Number 2, Pa Mangneikan, Chief of Lanchah. Athumna, Pa Mangcha, Chief of Elkhumen. Pa Jangkhoho, Chief of Molvailup. Abana Pa Seiboi, Chief of Paimol. Pa Seikan, Chief of Khoikai. Chule achaina, asagina hi Pa Thangtinlal in ama representative a naopa hin sol ahin, hijongle ama hung ahitai. Hia chu haosa sagi toh, gazetted officer li toh, pastor sagi. Tuchung hi, eiho, celebration is very grand, grand nina hoi lolhing tah ichi ha, hichu phondoh lou ding kanom jeh a kahin phondoh hintin. Chule, Pathen thua houlimna kiboldoh jat mong mong hi abona hi vei sagi kiboldoh in, chule, tun lha kaikhomna tampi ni, kaikhom seh a kabol in hijongle tun lha atam dihsan in hichun a detail jeh in phongdoh kate. Pasal hi 270, tun lhom chu khat um ta jongle, amin kilah a chu kipet til ahi. Numei hi 230, agoma hi total a hi 500. Hi ichan chu report ahi, chule themkhat chulai kaga seidoh be nom chu, igamsung hi masang sanga khangtou mong mong hitan, tulai hi vetna hile, hoilai lai, khop hijongle, mi suboipi hi hon, i khangtou, i khangtou, i ti vang, vai a boipi hi, i khantou nei manchah thei lou, na boi a boi hi. Mi khangtou ho chun khantou nei manchah thei, amaho chu khangtou hi. Tulai hi smartphone hung doh tai. Hiche smartphone hi, a smart hi, sakha vai pu thim be be le, social life chi teng le, ging lou be kipu le smart na hin, ama vang. Smart tai kikhop pat na, ahung gin le hin, smart ji lou hin, tuchung smartphone choi na chu kikhangtou hi pu, ahivang a tuchung kikhelna leitah kamu chu le. Kultu Baptist Church a Platinum Jubilee a hin, phone ringtone hi, vei ni seh seh a kingin na. I suboi le le chi kipa thu sangtah in mipi ho, i khangtou ve ti chu, chomlam tah a ga phondoh hinte ka kipah e, keiman thinglel tah le chomlam tah a kan phondoh e, chu tante. Ka kinep nau le, ka kipah nau le, ka vailhahna nungpen u chu, ken na hun ka jih uvin, hijeh chun, na chedoh teng le na vetpi u le chu, houbung mite tu chunga hung kalson jouse, hiche va dinga chu ka teisah pen nahiuve. Let mai ve jouse ka thusei hi, ipi ham ajeh nahet u ahi. Pakai ta. Aphalam tia e pu. Pakai Jesu Christa min in ka. Amen. Chulai a, koma tou hi Pa Seikhogin Haokip, tu chunga Kultu houbung in kum 75 lhinna Platinum Jubilee kimanna ahi, chairman ahin. Hijeh chun ama jong hi aboi lheh jengin, kihoupi ding jong hi phat aum thei behseh pon, ana ana tuin kal achaina nikho hi ama toh hung kimuto theina ana ahin. Hijeh chun ipi le Jubilee kibol, tuchung Jubilee kibol hi ahung ho ahin, mipi hon alolhingin anom e ti hi asei chu hi soh kei in, keihon kakipah uvin. Tuchung Jubilee hoitah a hitobang sohdoh theina dinga hi eiho Kultu houbung hin ichan geiya kigotna ihin nei u ham ti chomkhat hin sei le chun kipah inte. Kipah in, Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee tohgon te ho molsona ding ahin. Tu masanga pat kum ni ti ding hin tin, kum ni sung hi kigonna hin kinei jin, chule hichea hin budget jat chom chom kisem jongle alhangpi a hetthei a seidoh dingin chun, houbung jong hi committee in budget dangka lakh khat toh sang nga kipohsah in, hoitah kei chan houbung lamkai hon ahin pedoh jouvin, anina in, khosung haosavi ho jong bong khat cho dingin temna kinei in, chutoh lhonin amahon jong kipah le thanom tah in program te ho lolhinna thei dingin hoitah in ihin pedoh jouvin. Adang individual a ho hi amin chang cheh hung kipha hih jongle, hitia gasei dingin chun, khosung mi ho jouse hin meithai chaga, meithai dong gei hin, alhom pen in in khat hin dangka 5000 cheh katoh uve. Khatna a, anina a, In khat hin chang tin 10 chih katoh doh uve. Hiche chu alhangpia katoh chu ahin, chu kalval hin gancha hi kum khat masanga mavah ding ti lunggel kanei u toh lhonin chun, Burma lang Kolgam a kon hin vohnou, kumbul in vohnou kagapo uvin, 2020 kumbul January in vohnou kagapo uvin. Hiche vohcha vohnou chu gup ahin, gup chu insung mi gup in, hiti chun kumbul a pat in ahin vah uvin, kum alhun hin tu gup, tu sagi ngen apha in, hiche jouse jal a chu, Jubilee neh le chah lamkai hung thalheng ahi. Chule, vohcha vah louse hin dangka 5000 chih kapohdoh u ahi. Chu kalval in committee ho se hin dangka 5000 hitalouva, aman ajo kham chih 10000 podoh loi, 20 podoh loi, 15 podoh loi, chule 25 podoh loi, 35 podoh loi kaum uvin. Chule, adeh a, Nunem le Pahem, amanin, Churachandpur Vengnom a Choyan Cottage kiti, amani hin hiche lai khosunga dinga khosung mi ahi lhonin, in jong asa lhonin, amanin tu chunga decoration ho jouse hi, eibolpeh u ahin, dangka 70000 lutna. Decoration hi tu chung function meimei a ding hilouva, houbung in anei den thei dinga carnet hihen lang, carpet hihen lang, screen hijongle chu jouse hi aum den ta dinga eibolpeh u ahi ti jong chu kahin seidoh nom in. Hiche jouse jal a hi, tu chung Kultu houbung kum 75 lhinna Platinum Jubilee ti ho hi lolhing ahi ti chu, keima chairman hinan, kahet dungjuiya, kipa thu toh goma kahin phondoh ahi. Tu chunga hin, ushers ho hin seidan hin, akho toh kitoh lou beh ahin, mi 703 hi, khosung mi tailouva khola kona hung hi mi 703 ahi. Tunia, keiho khanga Platinum Jubilee, tohgon kahin nei uva hichan gei kagei na ban uva hin mailama khangthah te hon Centenary ahin vailhun diu, ahilou a le kin gon ahin neina diu va hin, ipi hile, khosung houbung sunga hin kilungto ngaijin, tahsa lam henlang lhagao lam hijongle, lungnenga tomngai angaijin, hijeh chun, tua patna keihon jong Centenary hi kahin mu jou maithei u, kahin mu jou talou maithei u ahi. Hijongle kahin mu jongle Pathen phatsah hintin, kahin mu jou talou va jongle, tuni nikho sanga hi thupi jo le, hoi jo le, lolhing jo le, mi tam jo a, Chassad area guh kiu hilou a, mun chom chom a sopi u le nao, numei king nei ho henlang, akichoudoh ho henlang, achuti lou a le, Kuki a dinga, hetthei official mi tampi, tu chunga sanga akisuhto tamjoh na dinga hi tohgon lunggel ahin nei diu hi kadeisah in, hiche jouse aguilhun theina dinga chu ipi hile, Pathen lama jong, lhagao lama jong, tahsa lama jong, nitin hinkho mandan kicheh tah a nei a, ahilou a le lungnenga, ponpan tah a pan ding hi, khangthah te ho, kahin tilkhouna nompen ahi. Tu Jubilee date 12 ni in lhun kiman ahin, tuni hi 15 ni kikhen ni ahitan, mi tamtah lhang sunga konin houbung ko tobang ahung uvin, tuni hi kikhen nikho hitoh kilhon a amaho hi in lam cheh jon dinga kigong ahitauvin. Chassad houbung ahin, abana Maokot houbung ahin, camp ho jong hi aphal thei lheh jeng uvin, jingkah na camp a camp ho akihedoh uvin. Tua hi Maokot jong hi tun kipatdoh jongle nilhah pung ni pung thum langa lhung diu, hilanga kimu amang lang peh hui nalai ahin, hitia kho vel diu, hilanga lampi chelou, hilang peh ho che diu ahi nalai in. Hijeh chun, igel lai le lunghel jong um lheh jengin, hijongle Pathen in damna phat phaipeh u le, 2046 centenary tengle, chusanga hoijo le phajo a loupi jo a kimuto kit ding hi kinepna ahin, tua hi mipite ho hi a in a in jon dinga kigot lai tau hite. kichaina pen ho ahi tauve, Pehang Baptist Church. Nache ding ho che chai toh kilhon in tun game jong, pool jong akiphit soh kei.